Nima ki olunga hosina. Iwe imayange. We imayange. We imayange. Let's go. We imayange. We imayange. We imayange. Let's go. Iwe hosina unumai ke ilo. Tupele tala vilato. Iwe hosina unumai ke ilo. Tupele tala vilato. Iwe hosina unumai ke ilo. Tupele tala vilato. Iwe hosina unumai ke ilo. Tupele say stop angamai bio. Mio masaso. Mio masaso. Mio masaso. Mio masaso. Olunga lalo. Nima ki olunga hosina. Iwe imayange. We imayange. We imayange. We imayange. We imayange. We imayange. What's up? O e fufu e whaatau ese lo whale. E te manao sta ngate whaanongo ia oe, tau tua mo oe, ma malama i laungangana. Wala au mai loa le malu mawhatau Bob le malu. I le olua tolu ono o, lima lua iwa pitu. Olua tolu ono o, lima lua iwa pitu. A whaialo sa ili se a onga a mata molo walo. Au alo e te toi popole o le Galaxy Childcare e tele ona la lai au kilani i saute. E toa tele whaia o ngā ngawaa o le a o ina le whānau e ia inga whapitoa pe a le sitala lo walo. Tolus fulu i tū la, free. A vanoa le vēna le a onga mo whemalanga inga le whānau, free. Maua mea aia le whānau, free. E ia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga, whafsotai le o lua tasi, o valu tolu, lua fitu, lua iwa fitu.
Lo wangangai. Whamanu atu ia Iova. O mea mo foi o tonu ia Taeao. Ia whamanu atu I lona swaf pa ia. Lo wangangai. Ia whamanu atu ia Iova. Awa foi ne ingalo se me tasi o na mea lofa. O le whaamangalo ina wami o le anga umalava. O le whaamalolo ina umai ato uma. O le whaola ina mailo wola ai le tukmamau. O le whaapala ina oi le lofa ma le lofa muti muti vale. O le mali ailo mana oi mea le lei. O le whaafawina lau taurea le a whaapei o le aeto. E whai e Iova mea tonu ma whamsinonga mo e ua sawa ina malava. Na ia whai loa na ala ia Mose. O ana ngā luenga I le whanaunga Israel. E lofa muti muti vale ma lofa fua mai Iova. E te lenge se lona to sa. Ai tele lona alofa. E le au ai mai pēla lava ia. E le wha moe moe fo ilo na toa sa e wha vau. Fai tau ino le salamo se lau ma le tolu le nei Taeao. Pe ona tātou iai le nei aso fau ma le nei Taeao fau le alofa ma le anga le lei o le tua. Pe ai o tātou loto ia te ia ma tātou avatu le taulanga o le whaafitai. Tātou avatu le taulanga o vi inga. Awa oia whaia me sili mo I tātou o lana whanau. Tātou maua le aso mua o le nei tau sanga lua o lua lima. Ai tātou whaaftai le lofa ma le anga le lei o le atua mo I tātou. Awan whai mai tā vita le salama lua tolu. E ulawa na usa vali le vano le ato loti o te le fefe lava I se me leanga. Awa tate whaatasi mahau. O laula au malo to o sa fa mafana fana nai oe fa mafana fana nai au. Le ofi mai o le tatu fo launga le nei tau sanga ma le aso mua o le nei tau sanga. E eri taltonunga na le se anoa le awa lofa ma le leo leonga le tua ia ti tantou. E le mawhai o na tatu tu wa mai le nei tai au fou. Te lo fita ma whingatā le la tau sanga walu. Te lo mea se hatu tupu. O te le mea nā whai ngai lau fōlaunga. Le ia se tautai sa ia whaia me sili mo oe mao. O ia sa leo leo sa pui pui. Tātu wa I maunga I fo I vanu. Leo a tātu patpatia le nei Taeao. Ono le lei ma le alofo le tātu o li o Yesu Kiriso. O ia le tātu leo leo mamo e sili sili e se la vaia. Le ofi mai o le tātou sā le nei tūsanga. Ai whai mai tā vita lo wanganga ia whamanu atu ia Iova. O mea uma fo I te tonu ia Taeao ia whamanu atu I lona swafpa ia. A walawana I ngalo se me tasi ona mea alofa me wa ia tā pena ma ia saunia. I lau so I fua ma lo uola. O whamanu ianga o fo I te tonu o lo ainga. Tātou whaaftaia le alofa ma le anga le lei o le atua. Ai ale te mai o le tōsu I fua maso mātu wola vai le amatanga le nei tūsanga. Le whamalo o longa lo tōsu I fua maso mātu wola. Wa tātu patpati ai le mātanga o fio le tua le nei Taeao. Whai lea mataulanga ma vi inga I ate ia. Le amu le tātu taulanga le amatanga le nei tūsanga o le whaftai. I lunga le whata whai taulanga o le tātu oli. Whamanuia le tua I lau fōlaunga le nei tūsanga Samoa. Yo whaiwa mau tiute. Tau tai le atua I mea umalawa tātou te iai. A wā le se onoa maia. E whaia fua o tātou fua fuanga. A lea tina I ova le whale ngā lue fua I lantou. E iai le anga le leo le atua le nei Taeao le tātou watunu umalamatanga o le tātou sāvalinga. Tātou talo. O mātou pātupatia lua lofa ma lo wanga le lei. Ina wa e tai mai le seifua ma le ola o lau whanau le nei Taeao. Sa mātou nau ma mātou momo o si o mātou tu vai le aso mo le nei tau sanga lua o lua lima.
Peitai ana lesi anoa ma le alofa tunoa ma le alofa muti vale o oilo mātu atua. E le mawhai o na mātu wav ai ata ata o le mātango fio le nei aso. Whapei fo o mātu loto, le ngang o le whaavitai, le ngang o le fia, o le oli o mātu loto. E alanga i se taulanga i ate o ta maa. Si o mātu bomoli atu le ngang o le whaavitai lungo o le whata whai taulanga. O mātu whapea atu e sili ese lava oe. E le lei oe e mātango fia oe. Awa e lei se tase tutusa ma oe lo mātu watua. Oe o le alefa ma le omeka. Oe o le amatanga ma le ngata anga. Oe o le mua ma le mulimuli. Oe sa e tāpena ina le nei tau sanga mo mātou o lau whanau. O tini mataunu ula mātou fo launga, wa mātou a mata sāwa vali le nei tau sanga lua olo lima. Mātou whaafitai tele ata mai lu walofa. Mātou whaafitai lu wanga le lei. Oe ola mātou leo māmo e sili. Te lei tū la fo ina ya te i mātou le la tau sanga mo vai atu. I le tele o whita ma whaingata. O tele o mea tutupu sa a whiai la mātou wholaunga. Sa tau tai a oelo mātou watua. Sa e mua ma e mulimuli sa e leo ilo mātou wola. A leo a mātou tini taunu ule nei Taeao. Ta maa ia tu mau atu lo vi inga. Ia tu mau atu le whaamanu ma le whanetanga i ate oi. A matar savalinga lau whanau malua tunuu le nei tau sanga. Le ia se tasi mātou te whalangolango ma mātou whamoemo ia i wana o oe lavalo mātou oli. Mātou te mawhai ai mea uma. Wa lea tina e oe mea uma le whawai ia te oe mea uma e whaia fua o mātou fuafuanga. Alo whangia le savalinga alo tunuu le amatanga le nei tau sanga tama. Whaalolo a awanga lei. Fesoa soani lo wanganga pa ia iso se mea mātou te iai. Le soi fuani o mātou mātua i maota malawa. Ai ala o whaingaluenga whiriwhiria iso se tō vine tama. Si o lava i se au pito i titi le nei Taeao. Aso mboa mua la mātou savalinga. Tama, tautai oe manuia i mea uma mātou te whaia. Oi se a inga o ala whai le nei Taeao i whaanoa noanga. Oi se tasi o ala whai maftianga. Mea tutupu le o langa le li ila matanga le nei tūsanga. Fesoa soani lo wanganga i ate i mātou. Aua nei tu la fo ina i lau whanau le li. Anga le leia nganga pa ia i so se mea la mātou iai. Mātou te talo le mano lo toto Yesu Keriso. Sausawina i mātou le li. Ia manuia le fō launga a lau whanau le ni tūsanga. Whaafitai tele atama. Whamanuia le nei atunu o lo mātou au mawai. Whamanuia so mātou atunu o Samoa i le whainga mālo i ona taitai. Ai maise o mātou ainga e ia i lo wanga le lei. Ia manuia lo nu o isa wa elu o mafuai o na mātou ai o manuia. Ai maise so o se atunu umalava le lalo langi lo mātou atua. Tu maulo lava vi inga o le whaamanu ma le whaanetanga. Ono o Yesu Keriso le mātou li ima le mātou whaola wole ma o mātou wala uatuai. Amen.
In this update, police believe someone knows who's responsible for an alleged homicide in Waikato's Narua Wahia. Turi Papa Tukuri, a 42-year-old woman, died before she could make it to hospital after reports of people fighting near Waipa Esplanade on Friday afternoon. Officers have been issued with specialist search warrant powers and plan to have a visible presence across Waikato for the next week. Acting Detective Inspector Andy Saunders says people should do the right thing and come forward. We know when we're dealing with gang members, first and foremost, they say they don't talk to police, but what they really need to be doing is thinking about Tui Papa, who lost her life needlessly. The Children's Minister is slamming the behaviour of young people who climbed on the roof of an Auckland Youth Justice facility. 8 young people gained access to the rooftop of a Korowai Manaki Youth Justice facility in Wiri on Monday evening and came down yesterday. Some were seen with tools as images show damage to the roof of the site. Children's Minister Karen Chaw says this behaviour will not be tolerated, saying there's no excuse for it. Children's Ministry, or Ranga Tamariki, will undergo an operational review. Police have said the young people were charged with intentional damage. A man's facing court today after 2 people were shot in Auckland's Hobsonville 10 days ago. 2 people presented to hospital with gunshot wounds on the evening of December 22. Police yesterday confirmed the arrest of a 29-year-old man, calling it a good arrest, but saying investigations are ongoing. Many Kiwis are waking up to 2025 with a forecast of showers and cloudy skies. Rain's expected to keep falling in eastern areas of the country, but Bay of Plenty and Coromandel could be the lucky ones with sunshine on the cards. Met Service meteorologist Matapilo Makabutane says there's a low-pressure system out towards the east. And that is still bringing some showers along the eastern parts of the North Island and the lower parts and extending towards the South Island. That's news. In sport, the Breakers have broken an 8-game losing drought with a 92-68 victory away against the Taipans. Matt Mooney delivered 23 points and 10 assists, and Tako Fall sank 21 points and 11 boards in 16 minutes. Cairns have now lost 15 straight. The last win came against Melbourne United on October 6th. Vivian Yang has lost her opening match at the ASB Tennis Classic. The 19-year-old was beaten in straight sets by 179th ranked Jodie Burrage. Yang is the world number 1,139. Perth have beaten hosts Adelaide by 7 wickets in T20 cricket's Big Bash League. They chased 143 for victory, with Finn Allen hammering 50 off 23 balls. Former England football striker turned manager Wayne Rooney is on his way out of struggling championship side Plymouth Argyle after 7 months as gaffer. They're bottom of the table. That's sport. I'm Jodie Gill. Radio Samoa. Lau te se bali te bale wati nei Taeao fitu minuto te nei le tu laiono le tautua fa o pele nei le si ufonga le video Samoa sifuma limba i tolu a mo mana po kalame fa nga solo le amtanga le nei tu sanga lu tatu yai aso mo mo le nei o le nei masino yanuali le tu sanga lu olu lima le swina o fa numera le wa umman mon moli i le tatu fa aftai le tu le nei Taeao tatu vi ingol fa manu mal fa ni tanga ya ante ia wa te tau mo no mea le tatu fa aftai mo ia le nei Taeao ina mo fai ona tai mailo to se fu ma so matu wala bai wa tatu tu va ai le amatanga le tu sanga i lo na so mo le nei tatu patpati ai le lofo le tua ya vi ia le li fa tai le tua i lo na nga le fa tai le tua i lo na pule fa se fu o lana pule to o mo fai ona tatu to e mau ai ia le nei tu sanga na ye la ngona na tatu mo tatu nau na tatu finau ina ia tatu wo fi mai le nei tu sanga ai sa tatu wa ai fo i po wani tu ai nga sa valinga la tatu se mai ai le aso mo le nei ai fa fitai ma vi ia le li o ia wo ia saunia me uma ia te o toma tatu uma a le o tatu patpatia le nei tai au faile ma taulanga faile ma vi inga le tatu wa tua i le nei tai au fo wa tatu yai e le ngona le nei tai au le pokalai me le malu le tai au
se atu na foa wale fa oino le tautua ma le ala unanga le radio Samoa ma le pokalai ma le tatu tautua pe ana iai fa talo fatu ma fa mani atu le tausanga fou i le tatu wa tunu o fe lava nai te maua mai ai se tautua ma sa unanga le pokalai ma le Malu le Taeao fa talo fatu ma le nganga fifia ma fa mani atu le tausanga fou le sua ia lo finga luenga tofi le tua i sunga i fa fengainga mo tau fatua a fionga i patele te mate sa o tau wau ia i whaupenga le atinu la nga o tau sui va ai o le li o lo tau tui matangiolo tau asuina le ipu vai o le ola alanga le ola iso se fata whaitaulang whatalo whatu le suafa manu ma lo le tatu ori o Yesu ke riso ma whamanu iatu le tau sang fau whatalo whatu le tapo inga maua ni o tamam tina ma tua se mai le fala o lo whapena o na tau whiangai tiu te mo tau whaivalo filima i le whaingo fie leo tatu ai ma tatu patpatia le ne yaso mo mua le Taeao ala utapo inga lea sa e whano no manu mai talo mai na pongi ina ia maua e Samoa ma le tatu watunu ma tatu uma le tausanga le nei tausanga ale wa tatu iei whaafitai lau tapo inga whatalo whatu ma whamuri atu le tausanga fau le pokalai me le Malu le Taeao ma alo le seifo manuia lo le tatu watunu tupu mai e o tatu watunu si o lava i seo pitu titi manatu la leo ia se famtelanga le au na nei Taeao yo to pa ia sa ma fainga pe na iai ile iai ya se tautai e te whangota sanga ngole iai awa o upo le tunu o Samoa o le tunu tofi mai le tai sama le tui manu o se pa ia filima pulitu e tu maua pa ia o Samoa e le mawhai o na vesea tātou tiu pa i ole tua le nei Taeao, whai lea ma taulanga mo tātou. Fōlau manui ai lau sā ma le tātou waa le nei tūsanga. Ia maise le tātou whenga i o tātou tiu te mga aluenga. Mai alu au, tu atu lau lima, whaatalo whaatu ba le nganga whiwhia, ma whaamoni atu le tausanga fau le nei Taeao. Pokalame le Malu le Taeao, whanga solo le tātou pokalame pe al masani ai. Ia, nei whawhiwhianga ma le musika. Ia walo whaatu ai mo le tātou wa tunu. Mai al tātou whawhiwhianga ma mua, matari ele le tausanga lu olo lima. Tala lo iei whaasalaunga lu ele Samoa ma le pokalame le tausanga fau. Whapia whianga le whianga sangone, mai le mote le salang whai. Huia! Pati se lang liu ma pili oa whaamame. Ule I te sapa ole maloto tele. Mamba nei ngoa whai ma pine whaamau. Wai ngoa I le pitonu o pati. Solo pea le malanga a o whai pea le reitama. Waila na wha atonga a tamuku I a wha atanianga. Aua le wha a whao ina le ile ino mai o na poringa. Mahali e toa ua sauni mai o le atani la masua. Na lilo ilo na pinangano se whaala vela me o I se whanga. Talai mai no le pininga maua ua sono le alofa. Solo pea le malanga ua savania le a eina. Le mea lena e inoa o matenga na matea I o le ia. Le malanga ua tuae isi o ulau ele ele. Wa atalilo le au malanga ae alu apa ese. Asia le whangangone o ai le tangatana na ia mawalo tu matilo tilo mapase tu matilo tilo masamani na paavela ina le laumei uro uro
Fa'afua se'i ona ma'aia o le mua mutalali. Ai fo i le tasi upu e whai isi o uru. Ei ai oni mea o tatoe o oni toe o Samoa. Ua mawatu o le ia, ua toe ai na ona. A ua mu'u ma'a ano tanu le pa'atamana. Ule tasi pa'alame lave, o tanata sa ngole ngole. A ua sui nei o sanongelo unu pa'atele tele. Tuma tilo tilo masa'umari, na pa'avela ina le launei. Uro uro le suamai, matoe fo i pa'ase e i le sami. Ai fa'afua se'i ona ma'aia o le mua mutalali. Vianga mata bole nei Taeao se mani mate bele wati le 15 minuto te nei ia le Julai ono le tatu proclame le Malu le Taeao la to umala vale fatu ama o mali tatu tu mali tatu nanga se mai sina tatu tala le tau amata bole so pe ona i fole tu bla nanga si fonga le Samoa man proclame amata ole nei fo ia Samoa mo o le tu baba ia tu le ini la ta inga pon fautuanga tu na mai mo tatu tala le tau o le sola vala tau mai tawina tulanga le lei se wanangai o la iena iwanga mana timunga la to oluai i le Taeao nei winga le tau pera whamawina le so ia o le alawat e mai tawina tatu ia te mea lorua makua whale tonu mea le tatu tala le tau e te mea o so mai nei timunga e te mea o so mai nei savili ia ai ole futuanga fu le mo tatu anga ia tu matafanga wa to telo tatu e halana ia tu matafanga o tafonga ni so la tu anga ia tu ole ka mo foi ka mo kui ai ole tu titula tu ia olo o ama ia ni nei vai foi nei savili ia ai me se foi nei timunga to uli ni so taimi pa wala mea ia tu na mata tu saunga le mu pe anga ia tu tatu le nei Taeao ia i ta fonga e lo to telo la to le mafutu bodunga la tele e ni so la tu le fat simadunga la tele nei Taeao anga ia tu mtafanga ia ma titilo tatou tulanga la ia foi ni so vaenga la ia mtafanga titas wa winga le tau pe on fa mawina mo lipto mele fo vai tau mo tatou to fona baba ai mo le saunga le mo fa si malulu mo tatou wa ia anga ia tuluanga nei fa na mtafanga por sami wa ai i le malulu ia ma vai le leina i tamaiti mo tatou la matanga le nei tu sango tatou ia la so mo le nei na le vanga na tau fa ilo atu mo fa fonga le tatou wa tu nei Taeao ni se mari mate mo wati le os fu marfitu minuto te nei ia le tu la ono pa klabi amata le radio Samoa malana tutua pa talo fatu ni so tatou pa anga le fatu afat si mai lunga tatou pa klabi le Taeao aso mo le nei na mai le ana po na sekseki mai le po ana po vi ia le li fa aftai le tua ana po telefoi na vava ia tu le matango feel to telo tatu atunu awa ia tu i sauninga si fa tali le lofo le tua ia awale amatango le tu sanga io oka ele le yo le e fa maonia le tua so se mea tatu te iai ia le anga le man matango feel le tua so se mea tatu te iai ale o tatu patpatiel ni Taeao le o tatu iai le ni aso fo ia ila ni so ainga yo mal Taeao ni la vai fa ila tu fat singa maua le po kala maua taimi tu fa tasi ai matal no mafuta i tali le matanga le tausanga ya mana ia via le li fa tai le tua ya nei te mama nei tina ma tu matato uma fa tai le tua le la tausanga tatu fa tai fo le tua la tausanga me sa tu pu la tausanga wana le e ai me sa tu pu malu tawina ai lo fo la la tausanga e manu malo ina meu ele ma fai on tatu mo le tausanga patalo fato iniso tatu pa anga uma la le Taeao fo malo se fo maria fa o pe ni so tatu fa fianga e longo le tau tupla udanga le Samoa mai tatu musika le tali watu fa talo fa ti so bomba anga i lungo tatu penga tfailangi alo se fo maria pe fa pe le fa tai mai o mai tatu po kala le Taeao for 20 minutos te ale tula ono
O le R-Dash Travel, o le company numero tasi le taungo fio pasese mo malanga inga i Samoa, whapea le malanga mai i Samoa i New Zealand ei. A whea de loa i le ofisa o le R-Dash Travel, tasi valu lima Great South Road i Marurua. Pe vili mai i le telefoni tolu iwa lua o wha o o. Tolu iwa lua o wha o o mo le R-Dash Travel. A whaialo sa ili sea o ngā a Matamolo walu. Aua loe te toi popole o le Galaxy Childcare e tele o na la lai au ki lani I saute. E toa tele whaia o ngā ngawaa o le a o ina le whanau e iaia inga whapitoa pe a le sitala lo walo. Tolus fulu I tū la, free. A vanoa le vēna le a onga mo whemalanga inga le whanau, free. Maua mea aia le whanau, free. E iaia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga, whaafso tai le o lua tasi, o valu tolu, lua fitu, lua iwa fitu. Talofa o lau ingo e mele palamo o lau ngaluenga o le sa I le awala ma faufautua I tūlanga tau mo kesi e owa le luas fulfale tupe o mātou ngā lulua I le taiminei a fia whaatau sau fale pe whaale leilo maota pe tuu whaatasi ai tā lafu pe whaatala nofo I tūlanga o lau mo kesi I le taiminei pala au mai loa au le telefoni o le olua fitu valu tolu fitu valu wha valu o po o li emele.palamo@loanmarket.co.nz o le tutongi o lea au onanga o lo o kawa umai fale tupe o lo o mātou ngā lue e fuli ai mo oe pala au mai loa au le telefoni o lua fitu valu tolu fitu valu wha valu o. Jalo whanawha tia roa, ua te talaina nei le ua unanga e veni, mo whaatau ai au ki lani New Zealand. Numero tasi John Coulter Drive, I le Auckland Airport Shopping Centre. Tau whatawhatonu lava le warehouse ma le countdown. Lau whale o fula wiloa le e veni, Auckland Airport Shopping Centre. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. I say eu sua tu fai, eu sei sua vai. Aulo ta oto ma e tilo iai. E ewa e se e ti solo a. Ai na e alua tu lea e se ainga. O fai se lo tu ai fai essa ta saminga. Wa e mole manava na o si toia ina. Le la le ua mate la ina. Foi mais seu falinga. Masau fili-filinga e moni e alava ita e te talanoa e te leiloa mana tole tawalanga no e te fia o aku wa e whama walunga le poto wa e mawa le ai maso wha au tau ua awea oe ma filio le whai pe au o whai ma whai a o ngā wami o ngā le tatau wa pule o le au moe ma lofie ka upoe ai ino sia ai lava o ai mai sa whalinga ma sa fili-filinga e moni e alava ita e te talanoa e te leiloa mana tola tawalanga no
Malofi ai loa ai ina sia ai lo ingoa ai mesa paalinga masa fili-filinga demoni e alava kita Pete talanoa pete leiloa mana tole tawalanga apa helapi o se pisu pasili o se masike ke mai piti o sina sapasui o ni tamato maniti afai lava uatonu lo fina ngalo tapa aipo ipo avane ile malo Eleanga ole ta'atua E tele ai le ti apolo Te fai sau pepe Ole pepe ole po Ha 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 Sau ia la ia malolo ta tele Fia fia mai mai ata tape Se yo pese pese atu ile ea Whaawiawhianga ma laura se ino se se bali time le wati le nei Taeao le wa awhato nei le tūlai ono. E ole tau tua whaupele nei le tiu whakara rede Samoa se malima vitolo a mama le pokarama le Malu le Taeao. Le mawhatobai le tātou tino o le whato ai maleifu mai. Toi whaatalo whatu le pokarama ma le nganga fifia. Malolo se whamanuia. Malo fo lang matafi nei Taeao fo. Lasa wa bol nei le o tātou iai. Ala tātou se atu sina lui tau mo tātou le nei Taeao smai el whaafonga. Le mai o le ali o te mo fo le malo si me se la no was fa po pongo tatu por kalamba e pe ona masan yai Lucas fulmar fitu ar foi pos fulmar fa vai mai o ia sila fia e ia ona fetala ya tu le o ia ya te latu ina o ia fa ari atu o tau fai taulanga wala tu o ona fa maina le o ilato anu kele la fai kaulalo kusilea Il fai upu muri a surmali ma mai. O le tase o la tua na i lo fa malo ina o ia. Ona toe fo i mai le o ia. O vivi atu le tua. Male le o tele. Simela i titi a le a ve malu tau mo o e neaso. Aua ne ingalo le loto fa aftai. E ko se furu le pelanga o ia Yesu. Ona fa atu le Yesu. O la ia e fa ali le au fai kaulanga. E fa mao ngia i loto fa mao ina. Inga wa umba. O mo kwa fia la ori ia kasi le pelanga ko fo e fa afkai e vai ko se furu ka kanga o ai kasi ka kanga fo e ve fo malu itau le tala ia te o mau au nge ingalo le nganga le fa aftai yo masange ka ko upu voi au nge ingalo afi a sionga va ai mangkua usi le pa ke ro voi o ko nga mau wa vai le manga yo ngau si voi le me se le manga ia o so fuanga fa Samoa e au ngoa male ai lao inga os ni whaalo alo i se mea pēka kua iai. E ka kaua o ngā momori le whaaftai. I le tū male anga whaasamo. I whapē ngā fwoi la tātou. So se mea te alu iai pē kele pē kiki se mea wa e maua. Ia ia te oe lea nganga o le whaaftai. Aua le fia kalia. Ai musu e whaafo. I le vi inga i le tū. E le ngaka e whaafkai kakanga au mai e. E whaaftai le tū e le ola male malosi. Don't forget to say thank you. Amen. Ia whamanuia le tua ia te oe.
se fia Yesu ke riso ia tatou sitia Lalo ma e se e mai Aua lava nei ma vai vai Ma avalo si matau vai O Yesu ua la te vai Tula i masi si i o lima Pati masawi e siva Alanga ma e pese fia Yesu ke riso ia tatou sitia Lalo ma e se e mai Aua lava nei ma vai vai Ma avalo si matau vai O Yesu ua la te vai Ma atau pati ma e uso ilunga Alanga o sana aleluia Tau holi holi fata sinei Matato vi i alona lelei O Yesu lea ua manu malo Tau ua ia mua o Sanga i mai tui sota ai Yesu ua lata lata mai Vale la lolangi Valu maina male masiasi Wapelo a ila uo o Yesu E alofa male anga malu Sauni ali faa o la tanga Wa manalo a uanga sala Wa ai oe de i enisia Yesu le ala ile manuia Wa atau pati mai o so ilunga Alanga o sana aleluia Tatou oli oli fata sinei Matato vi i alona lelei O Yesu lea ua manu malo Tatou ua ia mua o Sanga i mai tuli sota ai Yesu ua lata lata mai Pese mai Si iyo lima maalanga la whaputai Ya Yesu le tupu O ia ua mafuai Iyo e lalo lalo mai Ai sau si mai a mi ia le matai Ya Yesu le tupu O ia ua mafuai Iyo e pese mai Iyo lima maalanga la whaputai Na Yesu le tupu O ia ua mafuai Iyo e lalo lalo mai Mai sau si mai a mi ia le matai Na Yesu le tupu O ia ua mafuai Ola tua malusia tua Yesu ia e whai loa Whaaula ina ai se anganga o e loa Ola tua malusia tua Yesu ia e whai loa Whaaula ina ai se anganga o e loa Siu whakabale sunga lama mua whawhiawhianga mo tātou i oe tūlai la ima si o lima whawtei le lofa maleanga leo le tua pe ona yel ni Taeao fau ia male tātou li tauna tauan tātou e awan whawtei le lii. Leo wa se bali ma te le wati leo te luas funu male lua minuta na tā leo le tūla fitu ya la fatalo fati di so tatu pa anga umala wale lunga tatu Facebook lo famoni mal tau sanga fo ka salina tamati tufunga malo good morning malo se famoni le tau sanga fatalo fat fo ya miu amosa fatalo fatu le Taeao famoni tau sanga fo ya to emalainga satellite yoapo famoni atu le tau sanga fo malo se famoni Susitina Areki famoni tau sanga fo manuel tau sanga fo Pula Smith famoni tau sanga fo va pena fo ya sa Sally tu lima fatalo fatu nei Taeao po kalame ale Malu le Taeao
Ka te lina tari malia whatalawhatu manuia tau sanga fōu ngata fōu le ia mea fōu toa manuia tau sanga fōu Yuni Fareti no mea Yosefo whatalawhatu nei Taeao malolo se fōu lau lei whatalawhatu ia Samoa tunu vao manuia tau sanga fōu tau si atinusi o mea malainga lo mafuto mai Brisbane Australia tinusi alofati te uru manu whaalo manuia fōu tau sanga fōu nei Taeao whamundia tau sang fōi atu inga peto lo mafuta maili nei Taeao i nai o Tara ia manuia tau sang fōi atu oi male ainga whapena fōi a Manuel Puliata fui mono whamundia tau sang fōi nei Taeao Elizabeth Ifi Happy New Year maalo si whamunuia tuna tupe whatalo whatu lo watasi maina i Ipswich Queensland ia whamonia whore tau sanga fōi atu o male ainga. Pili amu tole a whamonia atu tau sanga fōi nei Taeao, tala teito a mete, whamonia atu whore tau sanga fōu, whatalawhatu ia fia, tu ia ana, manuia tau sanga fōi atu o male ainga, Ofisa Siota. Pangiangi, whatalawhatu nei Taeao, Happy New Year, Tino Puni, whatalawhatu whore nei Taeao, good morning, manuia tau sanga fōi atu o male ainga, pena fōi a Lucia, Pesamino Filia, Fatalofatu malenganga fifia nei Taeao Nika tupai Fatalofatu manuia Christmas mal tau sanga fo manuia telefone nei yaso fo fanga tiuta manga luenga ia olofanga na mode atu nei I Otara ya Nika tupai Fatalofatu chan leota ma lord se fo manuia alofatu leota ma le fatua ya Sulu leo lo mafuta mai nei Samoa Fatalofatu nei Taeao leo fea le vatu nei sava isa mo o kamalo fa ia amu ia o ko fatalo vatu ya la pepe piriane fatalo vatu nei Taeao manuia tau sanga fo ia ma tatu o we o mala valo mafuto mai lunga tatu tau tua ni so la tu le lo mafuto mai lunga tatu YouTube nei Taeao fatalo vatu a media fa mo na mafuto mai lai Wellington ia nga to fo ile pa unga paito good morning malo se fo manuia tau sanga fo nei Taeao o le paleo manuia fo tau sanga fo malo le o sai yo tatu ye le so mo le nei ma lor fa malolos lo langa mal savalinga le tatu te iai ia ole de fu amata nei tu sang wa sui le foi numero le fanga le lima ia tatu wa ai po wa fu ni me amata le nei tu sanga pe oni tatu ale le ia la matanga le tu sanga ole ale le fu lo fo lo ma la lu wingola utala te ala mo di Taeao te fia tatu ia so a mo le fia seki me silina mataua e fia le Taeao aso mua le masina aso mua le tausanga se kweri palengi e si mela e whangongo e fu o reu mana o tatu iei o le aso nginga le fia ma e aka ma e vaeva ma e moe ma e malolo ma e anu le peach e te line tau malo se whamonia le Taeao ueni li whamatuainu malo se whamonia muna olo whai a talo whatu malo se whamonia pena whaia se lala mata Happy New Year mai ta koma RSA ma whawhiwhianga o le Taeao ia vai atu e wa sau pa se mai o te au o te pa atali atu o te pa atali se e sau e mamalo nu malo hainga awane e whangalo mai pita o te moe I le po o te moe miti o kolinga alofa ya te oe malofa a moe moe Piu tau pa tonu oe Paha pea ai ole sa olea Tau lelea tau tino atu pea Tini pinga mena ele ai se ao mana roma Tua wina awe langa wese mala O ea o iai se wha o sisi Wha apuna ai siso ngā initi O moe I le ume po alunga I se pulua wecha musu Alofa ya te oe malofa a moe moe Te piu e tau wha tonu oe Wha pea ai ole sa olea Tau lelea tau tino a te pea O tini pinga
ka mena ele ai se ao mana rouma. Nopo i le tumatuma Matata lau kitara Paasolo la uwa aia nga i le basa Tō mai nei o wanga O bai bai ai le nganga Oi, oi lau Samoa Oi, oi lau Samoa Samoa e le ngalo e a pea I toi no po i le tumu maa Matata lau kitara Paasolo lau whaia nga i le basa Tō mai nei o wanga O bai bai ai le nganga Oi, oi lau Samoa Oi, oi lau Samoa Samoa e le ngalo e a pea Topa mai peleni ole a o te a o lau I le basa ole ali e pule I meleke ne I ngalo mai Samoa si o ta ele ai mana tua mai le au pase Oh, I never will forget you. Samoa e ngaloa tu. Oh, I never will forget you.
leo te fitu minuto na talo le tulai fitu ona wina tulo talo for ngala Britania. Le tau tua whapele si whangal wede Samoa malima vitolo a molpo kalame le Malu le Taeao. Matanga le tau sanga la Samoa mule nei o yen wali lua olua lima. Patalo fati a puna lo fai e kwasi fatalo fatu mai o tara. Odia tau sang fau se lala mata fatalo fatu foi mai nai Tacoma. E te rei tau fai malo se fumoria le ngata foi lea John Leota sulu mulvanga. I lein tau fatalo fatu manuel tau sang fau. David tau talangia le ana fatalo fatu manuel tau sang fau. Lau mea to masi ai ono manuel tau sang fau mai mele pone o Sitalia. Puna lo fai. Whaman mole whamani atu le tau sanga fau I so se puleia lava whaalongolongo mai le nei Taeao. I oe whia lava nai te mafuta mai ai whamani atu tau sanga fau. Ia whamalo te fo ia ifo siaki masina. Malo se whamani atu Taeao fau. La lau tau efa, pepe tuli tuli. Mani atu tau sanga fau le nei Taeao. Se ila la mata whatalo whatu le nei Taeao le whatasi atu nei. Whaman mole se I whamani atu tau sanga fau sa u anti a Eleanor. Masiana whanau, malon malu ainga inai poli lua. Ioe. Whamani anga tau sanga fau nei Taeao to tero ila tau. Ia o aso laha pira o ngaponga po. I ola I Samoa. Kai mingei ele I o whamani anga tau sanga fau desi. Ai kusanga ku ola loku. Kusanga lu ese male ainga po se male Iva ili Taeao. Iva le fiafi. Ka vingalu wa maka ngā solo lok. La ku ngala ngar kamanga e whamangu ia kore kausanga faula. Alu wakwa umamale whamangu ianga. Alu wakwa le whalo lea ainga. Ingu ki ai. Whamangu ia kore kausanga fau lea ainga. Ngofo ai. Ai maua lola kama ia moka alongope o piriaki. O le pinko. Kamalanga ngofo pe ia le se ko urua sepa. Oi ngā kai milangi, ele iyo ole aing. Ele iyo ole aing. La lava ya lo le whamangu yang. E o kā ko e whamangu ya. O le si ele iyo o le whamangu yang la ko fale. Ku sa o whamangu ya ima o. A ele iyo o le la ko fale. O markai kaiaongi, ele iyo o la ko aing. Yo vola kā ko Samoa. Ia alu aku falo le aing o ki pulingi. Alu aku le falo le aing o ki falao. Alu aku le falo le aing. E filango longwa ia momoki. Usala ka whamanguia la. Ka wa ia le aing fu ile le fou la ka wa ia la ko ipuki le fai. Po se koko, po se pangi popo. Usolo inga fa solo do la mal pokala mele po akoa. Ia oriangi o. Ala fa kan diki la. Le fa kan ningo di puki la aing. Ya wasa ora ukale fa ya kuwa ngai de sa ngi kiri vai funga yo ko fa o aso le Samoa sorry fiu le ko ai fiu le kau konga mar fanga fa kari ko la vai fa di fa manguia ke va ai nga maka mar fa makusa anga ava peole ava pe nga ka filo ai mal puru mo le paste de kai oricias usala nga waku wa ya le aso aqua alu de loku fa manguia Yo mari kaya ngeri ko video i mari pai. Ka go sa mo ilas wa. Ya fa kayo luka ko mai ngia tunu. Fa mangu yer kam sa fo. Yo was ya ko fio i wa le mo makwa ke le puki. Ya ka nga kala le o la ko fali. Ya ongo sai foi pe fa peli o kwala ko un sai. Ora nga i fusi yangi o. Fusi pupu yo, ai fusi umi. Lelai fatala mati ya Naomi Pama malo se fomoria mo foto sanga fo mai nai mana tai Oliana mala imi fatala fatu le tai mo to sanga fo fatala fo ya Naomi au va mo to sanga fo malo se fomoria fatala fatu ya ulalia le ala manu malo se fo la le mo to sanga fo encho twinga mala fatala fatu nei tai au avoka en lotu to mala tai malo se fo la le lau to weva mo to sanga fo ya to mala inga Amanea tu tau sa fo diso tatu pa anga le fatasi mai ala pati tonga woi ala pa ki kasi le yo ore ainga ngi aso alu anga lua aso o alu ku merkidisi masi sau markau songa fo le ele yo ore ainga
Kau fai mau e whamangu kau sanga foi kau konga tori. Rachel Fatala Vatu Nei Taeao Malo se Foporia. Ei bale wa tilo tori o minute talo le tula fitu. E vai banga le talo ba fto bale tato wa tinu malo to wata I malo nga rue a matanga tau sanga. Tale tula fitu se mai tato telefone nga Britannia. Good morning. Mo oile fatu ai mau po kalame o le malu de Taeao. Dai male vaenga. No malu le vaenga malama la manga de fiasi. Fa la mu fa imbalie. Mayava. He left on a boat just to follow a dream he had to find. You can't know the man, then he follows a dream that's on his mind. I see a boat on the river, it's sailing away down to the ocean. Where to I can say I see a boat on the river, it's sailing away down to the ocean. Where to I can say I waited for him such a very long time. Don't know what for, 'cause I should know when he left on a boat. Well, needs no more. I see a boat on the river, it's sailing away down to the ocean. Where to I can say I see a boat on the river, it's sailing away down to the ocean. Where to I can say baby. Bop it up. Bop it up. Bop it up. When the sun shines on a mountain, when the night is on the ground, it's a new day, it's a new way, and I fly up to the sky. I can hear the morning sunrise, I can smell the new morning, I can hear the voices calling on my golden starlight way. I'm just a bird in the sky. Ooh la paloma blanca. Oh, on a mountain so high, no one can take my freedom away. No one can take my freedom away. No one can take my freedom away. Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Radio Samoa, kasilima iwa kolu amo. A whaialo sa ili se a onga a Matamolo walu. Aua loe te toi popole o le Galaxy Childcare e tele o na la lai au kilani I saute. E toa tele whai a o ngā ngawaa o le a o ina le whānau e iaia inga whapitoa pe a le sitala lo walu. Tolus fulu I tū la, free. A vanoa le vēna le a onga mo whemalanga inga le whānau, free. Maua mea aia le whānau, free. E iaia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga, whaafsotai le o lua tasi, o valu tolu, lua fitu, lua iwa fitu. Jalo whanawha tia roa, ua te talaina neile o unanga e veni, mo whaktaunga I au ki lani New Zealand. Numero tasi John Coulter Drive, I le Auckland Airport Shopping Centre. Tau whatawhatonu lava le warehouse ma le countdown. Lau whale o fula wiloa le e veni, Auckland Airport Shopping Centre.
In this update, gang members driving through a Waikato town will be stopped and searched as police probe a suspected homicide. A 42-year-old Ngāruawahia-based woman died on her way to hospital from injuries following reports of a number of people fighting on Waipa Esplanade on Friday afternoon. Police have since applied for specialist search and surveillance powers to prevent any retaliation. It's understood there's tension in the area between the tribal haka and mongrel mob gangs. Some standout winners in the 2024 housing market. One Roof's revealed buying a home is $8,000 cheaper than a year ago, but prices are climbing back up. It finds the West Coast region seen 11.2% growth, with a strong uptick in sales from first home buyers. But editor Owen Vaughan says the more pricey Queenstown Lakes region has also done well, lifting 3.9% year on year to just over $2 million. I think a lot of the buyers in that market are looking at the way prices are going and thinking better getting now when the prices are still within reach. A survivor of abuse and faith-based care is turning down his offer of a King's Service Medal. Mike Ledingham is not accepting the New Year's honour for services to survivors of abuse and care. He's posted to social media suggesting the government's betrayed victims by having organisations decide what shape or form justice will look like. New Zealand has welcomed in a new year. Celebrations have been taking place across the country, with Auckland becoming the first major city in the world to see in 2025. Australia and Asia have also welcomed in the new year, with about 1 million people descending on the Sydney waterfront for the city's annual fireworks. However, South Korea has scaled back its celebrations following Sunday's plane disaster. And bad weather in the UK has forced the cancellation of Edinburgh's fireworks and festivities. That's news. In sport, relief for basketball's Breakers with the first victory in 9 ANBL games, beating the Taipans 92-68 in Cairns. Matt Mooney delivered 23 points and 10 assists. Central District captain Tom Bruce has led his team to a 7-wicket victory with an unbeaten 44 from 19 balls in their opening Super Smash T20 cricket match against Otago in Alexandra. Will Young top scored with 50 off 37 and Blair Tickner took 3 wickets for 37 from 4 overs. The Stags reached their 155-run target with 7 balls to spare. Novak Djokovic will spend the days ahead of the Australian Open with Andy Murray scouring footage of the rivals blocking his path to a 25th major title in tennis history. The world number 7 has begun his quest for a 100th ATP title with a defeat of Rinky Hijikata at the Brisbane International. Meanwhile, top seed Madison Keys has advanced in straight sets to the second round of the ASB Classic. That's sport. I'm Jodie Gill. Hey, hey! Oh. Yes, sir!
Si upoka male sunga vainga walesi, si vainga walesi wal pese koutu luma. Aso mawole ne watato iai. E leo nganga tatu te pa la titi la vai tua le lua olua fala ua watu. O mesa tupu le lua olua fala ua alu. Na lu talo mai fato fa iai. Koutu luma tanto. Ama takal tau sanga la sama mole nei. Vaingi ke ua koe alu foi fa pe mai sisi. Me o ko wae. Ale fa ko aso mua. Fa ngalo. Ngalo fa mole. Nge mo foi la ngume la ngi kai wa ki ko mai. La ka o ya ka ma fuai le ska sanga nga. E le lo pasi du o lo fa. Lo o lo di makanga u ni ma. O tu lu makaua. A wa lo fo o ke lo bak bo ngi kai ao. E va ya kwai de ia la ma ya lo o nga. Iwe ia o sa yo ki nga long o haunga ka sanga fo. Fai Maria fang Maria sko inga. Fai kuia ilunga ke lo le ya e. O leo bai kanga kale fale asa ka moia. Ia le vai fa ala vai le fiko. Barko inga toto a kole ke lo le ya walur ka tanga o venga luenga. Kalau ko iyo le ke lo le ai me mi akio ka po ka fale la lo va mo. Ale adu do ia pa vai do. Are ko singa pa vai nga le fa fo Maria ilo nga o nga. A bailar ka ele. Disa la tol baftu bai dunga le tele fai maleo to sa. Tau tuana ma tātou le saunga le mu, whau tauta le lei o le lapta inga matutu alalo po kalama le Malu le Taeao. Au e tango fia lau ta vale anga i atu ma ta whanga po ta whaunga. Wa ai le sawa whatulanga ina i ante o le mata alama i ante o le whau tauta lunga le awala. Au ate se ona nau. A ia mata ala le lei tātou. A whapeo le te maua mai le po kalama le Malu le Taeao. Wa over sawa. Ia, tau tutua i rungolo vai pingsing. Tau kukua i rungolo vai au wha mawha. Ko ia inga vai makua. Tātou la ave ta vale mantua. O ile ta vina ta vale. Tua fitu pase se peto varu ola umana i ante oe. Nai te aluma oe lunga ta vale. Pau tau te lele usa. Pape foi la toa ngai atu tono matawhanga. Na lava o loo iai nei pine fo i e whai loilo e tau mai ate oe mahau. O mea te tau o na ngata iai la walu. O mea tau na taofi iai lau au. O mea tau o na awane isopo ia i lau whainga malanga po lau tā whaunga. Nei vaenga na whamanatu atu mol tātou a tunu ulo tātou i le Samoa. Saonga le mu mea uma. Ma ia maua tātou le fia. Maua tātou le oli. Maua tātou le nei Taeao la Samoa le nei. Se a inga manuia masa inga fia. I le amatanga le tau sanga. Sifun tolu minita tele tu lai fitu. Ole uto
o se yo weva ile po se su sa te ne mate no mi loi o mai tu sa vai ni mai pa ma mai lo lo to wai u mar we na sa pe ai ma de vai aso I wanna su ea o se yo weva ile po se su sa te ne mate no mi loi o mai tu sa vai ni mai pa ma mai lo lo to wai u mar we na sa pe ai ma de vai aso Kisi mama kisi mayau Ua au foi mai nei sa au we vai le per kalaku Mali lo lo choi le pai to ai tana mo au Ua au malili ua ai o itai hamu Ta mai ole ba ua au choi po I no ai ha Pe ua ai ta se atu lo ua pai ai ha Tan wai la ma le mali e o mama ya ita Pai mai ua se la ba ua sui o ui ma Ta mai ole iwa ua o toi fo I lo ai nga Pe ua ai ita se atu aloa ua pai ai nga Tan wai la wa lele mani e o mama ya ita Pai mai ua e se la wa ua sui o ui nga Kisi mama kisi mai au Ua o foi mai ne sa o we vai le pele kalapu Mali e lo lo toi le pai to ai te tala mo au Ua o malili ua ai o ita hagu Lava oi mama sa o we vai le man vaya ma wai tau sala e fa ai pe cha mi le ni wa yo lo wa hanga tu mau dia lava oi la o sala mo matala Oni lava oi mama sa o we vai le man vaya ma wai tau sala e fa ai pe cha mi le ni wa yo lo wa hanga tu mau dia lava oi la o sala mo matala Kisi mama kisi mayau Ua au koi mai nei sa au we vai le para kalaku Malia lo lo choi le pai to ai tala mo au Ua au malili ua ai o itai hanu Oni lava oi mama sa au we vai le man vaya Ma vai tau sala e pana Ai pe tani ele ni ua yo lo ua nganga Tu mau pe lava oi la ua sala ua matala Kisi papa kisi maya mama Sawi ai te patu ai e ka ase no paka Se vai o mata o mumu mai se no ai ama Pato taria oi na o sala mo mai na yo mata Down Kisi papa kisi maya mama Sawi ai te patu ai e ka ase no paka Se vai o mata o mumu mai se no ai ama Pato taria oi na o sala mo mai na yo mata Langai salamo fua, miangai le lu. Miangai le lu. Awa tau wale hidua mai kangaka. Lelei tu fa amen fa tala fa tu dei vai ngale Taeao. Awari ngalo afale tu lai fitu tala tatu reina mo soifu pas fa nau. Tapi na maya soifu mas fa nau tatu atu no ila tu na soifu mai la sumo mo yan wali. Setelite yo apa balor soifu mo fa mo atu tau sanga fo. Alo fai alto fai soalo, alo fa tu soalo. Setu mua male fatua. Ya malai ngalo ma futo bande vai ngal Taeao manuia foto sang fo. Petu tasi fanga le misa. Se fo mo le Taeao, le fata si mai na Mahora Hasty malol si fo laude le. Caroline tuala fata la fatu le Taeao. Manuia foto sang fo ya to malai. La to uma la volelo ma futo mai so se fata faita ulanga e ma so se tafa fo kelope. E lunga tatu proclame fata la fatu ya to to manuia to sang fo. Malol si fo monia reto sifa. Alo sina ati manuia foto tau sanga fou. Se ya arona sila fatalo fatu brada manuia tau sanga fou. Ai aniso tatu fa fianga tani watu lea talo tatu leina ya wa foli tanto wa proclame mo so fumas fanau. Ya watu mo more think a minute. Pe mai aniso tatu fa fianga ni Taeao. Sidau dai, I want to be busy. E foka makan kau sanga. Vai Maria do Taeao. Ava pela neva to ela fai mai le asa fo. Ma tongo fele so mai le la. A so mombo le nei o nei tu sanga. Lu olo limba. Le kausanga sa kau makeleke le fai nga malanga dia wa e mangu inga wa fuli fao e ba a o mala ele suinga fo
mai lele Iwe kokongi ele koe umange tili E mau fala melave Se fai ma famisi Sa o aile lo makua Koe ole ia le palangi Ma le ola le ali Ai awole me vesi Le vesi Le vesi Kei se si wakau fake Fai mari si seki Ale au nga fame Mamai lo o se kalima Wala ia e ke mai ka ika Kako ole malama whako ya inga Ia se me vesinga o mea ila Kui mai la ole musika Kui mai ai masi au penina Mai lau meta po o lau wai lima Ke ai fo i usi au me mangiva Sau fo i le makuele koe kukusa le malosi Kama i fe au whalongo a kuone au Ai a kalango a kamanga o kala pepelo E ai masemboki Uwinga mali e whaanga longa ka Koe a mafoi se ngalue nga Se ole happy lava mama ai Se mea ke imu pepa Ia, vai la ngalo sa le kali. E o me o ngā fo i ua pau pau mai O ngā fōlinga pei o sa sau ai O fo i singa mea ai longa ua ai Ka wai o le whangu ka a vale mai Ko ia ngā fika so le manai Awala ia e think twice Lo olu o lo wha kali mai Male sa luli mai sa sa i o Ai au ai le beso Kei se si wakau fake Fai mali e seki Ale au nga fame Mamai lo o se kalima Wala ia e ke mai ka ika Kako ole malama whako ya inga Ia se me vesinga o mea ila Kui mai la ole musika Kui mai ai masi au penina Mai lau meta po o lau wai lima Ke ai fo i usi au me mangiva Awale me vesi Just think a minute. It could change everything. Think a minute. During the Korean War, a South Korean who was not a soldier was arrested by the North Koreans and condemned to be executed. But when the young North Korean leader learned that the prisoner was the head of an orphanage caring for young children, he decided to let him live. However, he ordered that the prisoner's son be executed in his place. So the prisoner's 19-year-old boy was shot and killed in front of his father. After the war was over, the United Nations captured this young North Korean leader. He was put on trial for his war crimes and condemned to death. But before he was executed, the father asked for mercy for this man who had killed his son. He said that this North Korean leader had been young when he ordered his son to be killed and did not fully understand what he was doing. "Give him to me," said the father, "and I will teach him." Well, the United Nations granted this unusual request so the father could take the murder of his son into his own home and care for him. The father's love completely changed this violent, brutal North Korean leader into a kind and compassionate man. The greatest force in the world is real, unconditional love that forgives and shows mercy even to our worst enemies. In fact, it's the only kind of love that has the power to change our human hearts. A wise person said, "The best way to defeat your enemy is to make him your friend." However, it's not natural for us humans to forgive like that. It's supernatural. As the saying goes, to err is human, but to forgive is divine. The only way we humans can fully and freely forgive our enemies is if God controls our hearts. This is why that father, as a follower of Jesus, was able to forgive and love the North Korean leader who had murdered his son. You see, the force of forgiveness is almost irresistible. Almost. Because we can still refuse to ask and receive forgiveness. But then we pay the highest price for our pride and rejecting God's forgiveness. Because without it, we cannot be freed from our guilt and start living in a right relationship with Him. Our Maker has already paid the penalty with His own life for all our wrong living in heart. You just simply need to ask Jesus to forgive you for living your own way. Then He can start changing you from the inside out. He'll even empower and free you to forgive others, just as He forgave you. Just think a minute.
If you'd like a free CD of our top 40 programs, write to us on the internet at www.thinkaminute.com and catch us tomorrow at this same time when we stop and think a minute. "24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Radio Samoa. Taslima ivatol amo. Leu talatu tatou leina tolu fetu tasiliva tolu fetu tasiliva tolu tatu telefoni avdo atu molembalo tatu watunu awa ia soifu pasfana o la tonu soifu mai ile ne fo ia so mo le ne tu sanga ia ni masina le lau tatu patpatia ile lo fo le tua aso mo le nei leu avno atu tatu leina tolu fetu tasiliva tolu fetu tasiliva tolu leu avno atu tatu telefoni tatu wala mo talova
Ia whamalo, so I whamanuia, tia pe a whai o a ole o e le Saunoia, tina Manuia tau sanga fo ia te oi malainga. Yeah, happy, prosperous New Year 2025. Whamanuia mo atu le tau sanga fo I lau whitalainga fo e po lau sunga o lo tu mai le fo e le nei Taeao o tia whai lau tusi whamalo fo I ngā rurue mo le tau sanga atoa. Ia le a whaavavevave atu loa le alofa anga o si o la lau ta wae fa o lo ingoa na pepe tuli mai sale sa tele o lo o avatu alofa anga o si o tua ngane lea o lo o iai o I fale la tai o lupe matasila isa aka la lau ta watu tuli o nei lea wa ato tonu ailona 5 tau sanga. Whawhetai fo I le Radio Samoa, le wa maua wanoa. E awatua I alo whaanga. Whawhetai mo le nia wanoa. Ia isaaka, lupe matsila tulau o le suafa o le a I nai le tuainga o. Tawa ana I nai tu, o le nai te ala lai matou iai na. Ia, o alo whaanga o si o sista matua le e nofo hand and air. Wale mau atu tau telefoni manua. Amatu se tupe whaatau ai sau. Nea alofa tau sanga fau. Ia aile umare whai aso ale ali. Ia ole alofa ole atua. O upo le afionga pa ia ale atua. Whai mai. O maia ia tātou. Ala langa fia ele ali. Ala langa ele papa o lo tātou o la tanga. O atu I ona luma ma le vi inga. Awa ole ali ole atua sili lea. Ia. Isa akale whaapopo atu a o upo le whionga le atua. O le salamo I tolu fitu whai upo e whaa. Ia e fia lewa oe le ali. O na whaamalo sia le maa vatu e le ali I manuia ma mea oma e whaamalia I na ilo loto. O au wala awina I tonu le nā foi a ai ma le nā foi o la alfanga. O lo o e iai. Ia alofa tele atu lo sista. Le tele o ne tau sanga tele. Vi ia le ali, o le fua o le alofa o le atua, o lo o angia pea le ngalo o I talo brada, ia alofa tele pe maua sa utupe se asu pe a maua ni tupe, se le o le tupe e le ai e le o nisi mea, a ia e langona le anganga o le whaftai. Le vi inga o le atua o tato, lia nei tau sanga fau, ia alofa whamanuia tele le atua maua ni si asu tele, wha au popo I lo I fua malo uola, tātou oli ma fia mau ai le tātou mālosi au na I le atua so se wala auina ma futa I le atua I tatalo lupe matsila I taaka ia alofa masia si fo I sa tele I lo prada matua ta wai wha lau timo teo ia ma felango mai ma fealo lo fai fa soa fa tasi a venga le nei tausanga fo ia ma tātou ngalo lue fa tasi ma futa tatalo whawhetai tia wala vai alo whanga. Te lolau. Langa nai, ngā lulue pēa ia mare tua tele o nai. Uso lo fia I lunga le laina. Ai alofa tele atu. Whawhetai tia mare. Tai manu fo Taeao. Manuia le atua. Ia. Tātou lina talofa. Talofa. Ia, sano e tina. Manuia tau sanga fau. Ia, manuia fo I tau sanga fau. Ia, o alofa anga ma whamanuianga mo le tina matua. Ia whaoso pulea I mangele o le asu ato I elona valus fulma al whatau sanga. Ia whaoso a whai e whaafonga mai ia whaamanuia lava le atua I lo aso I fua ma ia maua lava nisi aso se tele mo oile lumanai. Whaafua loa lo so I fua le atua watiu te mawhaiva lo ngā lulue ai. Ia olo whaangana e mori atu I alua ma le ainga inde I maangele. Whaftai tele lava tia manuia le aso. Whapena fwoi manuia fwoi le nei Taeao. Whamudianga tau whamudianga o soifua talau wha? Talofa lava tia ia manuia tau sanga fau. Manuia fwoi le tau sanga fau? O vira se ia o. Whamanuia I le aso whanau o teo nesiu le ia Max alo e mile I ngai Melbourne. Ia Max. A whau e whalongo mai.
Ia o lea wa atoa George Fuo tau sanga o seo fo ia te mai se fua. Ia olo fatu ni na apiteka ma anti Maria te po whanau mo oe ia nephew Max. Talo lava mātou ine ia ngā lempa popol mālosi mo oe. Tau si ai o seo tō roma seo whanau ia e se fo na i o mātua. A o tō au mau ai ni nā fo i tu o Australia. Happy birthday to your darling nephew Max. Ia le ngata ia te oe ia ai sa pia fo i seo prada in loa lea. O ai fo i o wa alepu a matanga papa ia o le fato a pia maritou. Nei ia se talu o malanga fo i Melbourne. E au mawai ma se faltua. Ia, o le ase fo nei o lo nasi seifua. Pamania le tua i lo wasi seifua wa alepu a matanga. Ia fa o popo matanga tilu e le tua le seifua malos. A wale o la au nai i le tua. Anga le leile tua tau au mawai. E fau le tau o nā tinu umo o tau. Maua pere malosi ma le loto tele. A koe sia fo i mai i mako kiwi. Kiwi is a beautiful. Le lava sexy ana ko ni sila ia e lo ka punia ko fai se o ni sila mo se fo mai te a fai se fo mai ai o lo o wa ni sia o e se o so le va puni matangi e lo fatu va puni matangi mo o e mai se o fa fine ia o matangi matina mai mato o malava i nei ni sila mo o va alepu a matanga anga leile tua mo lo wa se fo. Happy birthday to you both, my brother-in-law and my nephew. May God bless you all. Ia whamanuia lea si seifua whamanuia whatau sanga fau mo o tau ina tinu. Alofa te lea whamanuia fo i re. So whaia te tai ma le ngaluenga i re nei Taeao. Ia alo whatu wa ai tino wao puni matangi ma le whainau. I nei New Zealand mo o tau malava i whatai tele lava mo lo wa manoa whamanuia le tua te tia. God bless. Le tatu wale statu wa whamudianga talofa. Talo fatia manuia le tau sanga fau. Manuia le tau sanga fau. Ia, o amela inga le Taeao? Manuia lava whaftai le whala sauni atu sauni inga le Taeao. Ia, sa noe tia. Ia, o telesia le lunga le telefoni, o le nei aso. O si uso i Samoa ia e te vise alofanga le levanga. O le aso wato e lo na valu sfuli ma tau sanga. Ke uso pele ina ilo wanganga. Nau wha moe lava o te fia o atu. Ilo wasa soifua ia e pangalia ele o tusa lava o tato fuafuanga ma le finangalo le atua wala o tutupu mai fu inei whaafita uli nei atunu e au mawai ai mai ta ele o lo wanganga ia mamoli le misamo o ese uso whamani e tele le atua ma whaamaloloi ma i le tino lo whiangai ma oe o te alofa tele mo oe alofa tele mo si au whanau whapeng nafu ina ilo mātutua si o tatou a inga ia vise ma whape folisina matua ia atua ma ainga malavo si o tatou tamai i Samoa ia o alofa anga ma whamanianga nei a watu ine ia tele sia le vanga ma le whanau whapea foi ia le uso ia susi ma piva le ma te ma futa inei alofa tele atu foi ia si o uso o le loi hasting o Monica le levanga ia e wha silisili lava ule ilunga le telefoni telesia le levanga o te o atu stai mi asi o e si o uso pele inae ia o lela o mata atu le laivu nae la sun mai le tau size 2 ia alofa tele mo o tau manuia le aso o so na ai ai fua le matua alofa tele lava manuia le aso tia sia asi le pulingi kamanga asi le pulingi avaku o lale me o le sawa ia avaku le pulingi asi le asi las fanga le pulingi le lang lawo mang fakong ya ko lawo mang kapenga umai e me sa kai pulingi ma me o Samoa thank you le fa tele fa tia seifua ia te foi talofa Wakalofa kia malor si fo buria aburia ngalas fana ia oles fa ngaunge o kasio wa finge pa finge o wakali ia kia amanguia umai e wai pa manguia ko foi merkau sang fo pa mori kia ainga sama kai a sala bea ainga fo yo sio ko lua sama kau le au ba ngai mises wa fa kia manguia tai siata finge wo lua kau sanga ber valwal ia le lei fa tai tapel tatu leina na minuto lo toya se mai niso tatu fa bunianga lo tonu mai lunga tatu Facebook mo lunga tatu YouTube
Yel tatu emaili ole on air at radiosamoa.co.nz la fo moyelo fo modianga ni sido fo modianga ilungo tatu Facebook satellite yoapo fa monia tu mula fa nau oni cho yoapo wa to ile solo no toris fulu on tausanga inei imele pone vi ia ile tu ilona ngalei mona tu singa lofa wa e audia mai ni tu sanga tele fa aftai mo nga luenga lei fa aftai mo nga luenga lei lo e fai tono tatu ainga fa muni tele le to ia oe alo fa anga mai o ainga umala vai melipone ai mai so o mato ia vai singano taulia yoapo ma satellite yoapo fa pe o uso ia eseta ma vineta yoapo ia ma pepi teisha and your nana eseta te vale fa aftai manu ia tele lo waso fanau le sita do waso fanau le nei fa pnianga mo le aso fanau o set pastinia e atoa ilo na sefulu tausanga ma le tina ya kapeneta e atoa ilo na ono sumalfa tausanga o lo faanga na mfamlianga ma ya tiana ma nuu ma le fanau atoa dunga tato leina talofa talofa tisia maria tausanga fautina asa noe mo alo faanga famlianga alo soifua mawia kwa kosang fo lo kufa kikia malu sai me kau kuanga i ngalwenga ngias o ese kale no mo Seta manu ya tau sanga fou leva so le tot long time ma ioe ia via le liu tatu tu va mal le tau sanga fou ioe kai le liu ko wa uri ma la ka ga ki sanga ya me suya ko o le ngumelo ko sanga le suya mdu ka e molia kula o famanganga las fanos o kamalia so mai kaire ya se kol pepe foi ngal makwai que o faz por vi mangion cosa ngale so ya ese ka fa lo mai eu vai esse mereiro kinga e fai cosa foi ro kinga o ko ka penga ko kyo pite fa manga koiro was pano ya fa maria ko sai a wala ma feo i whalima. Koe fwoi mai man manguia. Ia wha manguia rea koe nge kau sanga i kere o fua i a kio lea pini. E ke ora e nela langi ni kumau pakai rea no pone kua. Koe ngai wiro lia ro li no fastful ma lima kau sanga nge kau sanga ia lea lo whare li i a kio e. Ia o lo whaanganga e a waku i lo uso ia e whakima na tafta. E vanga i whapiero kuanga ni ko kasi a chale. Ma whangau ia Jacob ma Taeao ma Esra. Ia malau kumai kaire o whaiwheau o taira te vanga ia. Ia e mai se whamangianga wakuroki ngā. Ia mau ainga ako o ma ainga roki ngā Wellington. Samoa. Ia e arofa kere mo e tia mani ia leo. Sai seta ia ia le lei ona o le tatou taimi ia ato tele au latou no la somo mole nei tala pel tatou leina mo aso fanau tatou o lunga tatou leina talofa oi kalo fai wa i mai ngai e ko sa talofa talofa lava mania tau sanga fotia sei fo moria fo tau sanga fo ia toi malainga ia ale fin mona te mala fa nga ma ainga malanga ma wo no fai pot mai kato Malu whaanga whamneta sanga fo i o mai ngā tunganga family New Zealand ma Australia fa te Samoa. At no po mai whamui nā sila o family New Zealand Australia ma Samoa. No whaanga batu nei alo i wa pili tunganga me lisa peta tunganga i Port Waikato. Manu ia level sanga fo. Ia whamuria fo tau sanga fo ia tau tau ina manu ia fo nei aso. Tai lava. Ia lelei. Whamurianga nā tātou mo aso i fo nei aso mo mua vi ia leli. O leu te wawa ia tupe ia leni tātou telefoni tāle tūlai valu. Le avanole na te tala tu le tatu le ne fama e ama yau fa mani angol tu sanga fo tala le tu lai val malor ka ko so wa ya ko pinka ko news palangi e le ai loa ia ka ko amaka ka ko fa mani angol tu sanga fo ele nga eseki ai bon mole atu fa mani angol we de samol pulenga mala fingal wenga mo to mala fa mana tu ne le soto a soifua e ile anga le o le tua fa poponisia so mani sta usanga se tele ia ile manuio le tua ya to malava ia savalinga nei tu sanga i o tau tiu te mautou whaiva i a whaamanu i a tele le tua i tau wasa soifua. Pese la lea wolo whatuai ma tatu siva nei Taeao, fe ula keke, fe ula le leire keke o lo wasa whaangau.
Ke le fu yo so fa ngau ngot fikangis ai sia. O le alofa i o le li. A le manga i o le meo lo kakangi ale kakala ko ke kusi le mea. Ke le o te fa ngau ke kangi ngo te rengi. Kakala ko ke kusi o ngau kama e ngale o mai. Manu ia to se fo nei Taeao. tau ese lo fale. E te mana o sta ngate pa nongo ya oi, tau tua mo oi, ma mala mai launga ngana. Vala au mai loa le malu mafatau Bob le malu. I le olu olua, tolu ono o, lima lua iwa pitu. Olu olua, tolu ono o, lima lua iwa pitu. Talofa o au o leilani. Mātou tena nofo whaatasi malau to olua, le mawha naumana i o mātua. O te pala au I le Healthline pe a whaia langona le tino mai, e se tasi o I mātou. E le ai se totongi o le nei au o nanga, mai ma whai ona o tala no e se tausi mai mō whautuanga, tau soi fua malanoina, ma whamatalanga I mea te tau ona whai. O te pala au iai ai le tinga ina seisi o I mātou. E awa noi te mi uma, lua sul whai tu lao le aso, mo aso umo le vai aso. E maua fo I le fesosoani mo se whaamatala upu, pe a whai o e fia tala noa I lau lavanga ngana, e lea I fo I se tutongi. Mala au loa le Healthline, I le o walu se lau, ono tasi tasi ono. A whai alo sa ili sea o ngā a matsa molo walu. Aua loe te toi popole, o le Galaxy Childcare, e tele o na la lai au ki lani I saute.
e toa tele whaia o ngā ngawaa o le a o ina le whānau e ia inga whapitoa pe a le sitala lo walo. Tolus fulu i tū la, free. A vanoa le vēna le a onga mo whemalanga inga le whānau, free. Maua mea aia le whānau, free. E ia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga, whaafsotai le o lua tasi, o valu tolu, lua fitu, lua iwa fitu. Jana whanawha tia roa, ua te talaina nei le waunanga e veni, mō whaatangwa i Aukilani New Sila. Numero tasi John Coulter Drive, i le Auckland Airport Shopping Centre. Tau whatawhatonu lava le warehouse ma le countdown. Lau pale o fulau i loa le e veni, Auckland Airport Shopping Centre. Tasi lima i watonu amo. Radio Samoa. O oi wa tasi, i lo ufatu. Na forma ya wa te alu. Te fia ma puta ma oi. Ya so uma. O oi wa tasi. Ilo ufatu. Na forma ya wa te alu. Ne iyo uma o titalu. Ayo polonga. Iyo uma natu. Tingale ma putia. Pele se mi kaile fa fia fianga mo tatou le nei Taeao. A mata le tausanga e tasi lava oe.
Le ai a se whanua inga oe. Nga o oe a. Nga o oe a. Ai se si. E alo wawai a kuni kai au le manga i o le o samai le la. E alo wawai a tu le Taeao le fe i lafi mai le aso fau le aso momua. Wawai a tu wa ese fo i bingo i o lo makua ngai kai au. Ala. E fa pelo la i elise o kou konga o ea uakas. E sui ala foi ngumbela ai kasi au. E tu ia foi ngumbela ai kasi au. Ma ia sep kau ka savani van. O marki nga savani van le kai au. Ma yo le tai au. O lima matala tala no o le ase plan a matanga le tausa. Ke luo ese foi le fale a. Wa alua ka kala ngole fale malua fa sopi wa masangi. Ma nga ia ke luo le paka ke luo savani vali malua tala tala noa. O angi fuanga a mata le masina fou. Wani fuanga a mato yanuali. Mau e fo ina melesi felesi o le mafau. Mau fo ina maisi manatu marisi la ngona lele. Ile lua te lua tala noa ma lua savari varis. Lua fa fe so ha e fo ile ki wala ki le ngakala inga manga yo le savari mau le fa malastino. Au ata pena e fo malesi manatu lele. Au wala matanga le tausa. Ala ki wala ala amalo makua. Apelo makua. Le ire fofuanga fa peka ke kafao i ka ngaka i so ngakongo le kausanga. Ai mai kala ko inga ia fofuanga i ka vavai ka fanga u ia markupi. Are kala luma ko se au ke fa ko kiki. Le wa vai wa manguia ka fanga u yo le alisi me anga le fingarueng. Ke le piri kokong. Ke le fa la veanga i mai ai manga ia singa kai mikao ka fao. Vai le ma fau ngolo makua. Manga o ave ese mai ko inga langa ya o wakasi. Kasi la ba oi ile ia se fa ngoi ngoi. Ka tasil minute tala le tulai valu. Au lo fa di pa anga uma lava le Samoa. E vai banga le Taeao. Awalo watu sosi akalo fai sosi angai I love you anai. Abu fa kasi mai sosi Samoa. Lo fatu brother manuel to sang fau. Le ai malo sin fatu ya waina mal fana fa mai au nge ko sa. Atalo vatu sosi tuli taliulu. Malo se fu manuia. Monas tawas malo se fu manuia happy new year. Jamale vai a fo fatalo fatu nei tai manuia fatu sang fau.
tele Talai le atua Mose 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 Loto tele Mose Fa'alingana ile mose lunga le maua La au te talana mu Ole meo koai ele ia faina La au ile afiwa sao Ole fa'alingana ile mose lunga le maua La au te talana mu Ole meo koai ele ia faina Tu o oi ai pupito E fa aula mai no nu Ua o mai lele o la totani Mama pasa wanga aflao O se au ina tu o oi ai pupito E fa aula mai no nu Mose, Ali ai Mose. Ali ai. E oi tātou musika so i whewhilo nei tāle maputo mali tātou atunu o fitu minita tēne le tulai balu aso mua o le happy ama le eba o tele la tau ia wairunga la tele whatasmai la tau i lunga le tātou poklame yo liso la tolo anga ia tutu mga luenga e kalo whai kai lei o kou lai whia ngai mga luenga lei Taeao whapalo atua i na security ia lelo e vai wairunga le tātou poklame Patalo fatu lusi anai le fatu sima inai salpo wai para lo fatu manuia fo le Taeao bon mana yo na lo faanga sino tinaya sini milo fatalo fatu tinaya sini pau tu tadi alu balol se fo manuia Isaia fa so malol se fo laudele Juliana lo e vui Tuli tayolo fatalo fatu fa pena fo iniso tal paanga pela tete ni golau manuia tau sanga fo Leo talatu tatu lena tolu fitu tasini mafitolu tolu fitu tasini mafitolu Atalavati ya tiana fuatia nuu tueipi Ia vatalavatu ya to umbala valelo mafutu mai leo talatatu lena mo tantu famunianga ya malo faanga fo il tau sanga fo Ili lei tayo lunga tatu poklame Lao le leila le mon moriene yo famunianga ambisa lo faanga mo tau sanga fo ilo aing o fialava nai te mafutu mai Fatalo fatua ila il poklame ya tau fatalo fatia lau fili moli
Misi Luki fatalafatu le vanga Taeao malo. Lo limba. Sa o le fa malo le siko inga e kalo fa ya lu o lu fa. Kalo fa ya lu o lu fa walu. Reto sifa fatalafatu le vanga Taeao. Le malu aso tawai fatalafatu manu ia fatau sanga fo. Sa hiri tuina fatalafatu le vanga Taeao ma futubai nai Mangrove Bridge. Tatu oilunga tatu whamurianga o le tausanga fau talofa. Malo soi fua tia. Manu ia tausanga fau tina, ma lor sei fo moria le Taeao. Ia, whamanu ia foi tausanga fau I lau tō whawha pere whalitua ma le whanau. Ia, mole ato alo whaanga whamanu ianga mo tausanga fau ma nai o ainga fo inea tunu. Ia, whamanu ia siau e karesia PIPC Glen Eden. Ia lau sunga whawhiangainga ia e sera matioana. Ia manuia tausanga fōu nei asu. Pe hole sunga to ina ia karima ma whatua ia whalele. Ia taunaola matiute. Pe fo ia sora mahenga a rona mativa. Whaanga mo i Eriko malitasi. Pe fo isi tia matine. Mai tamā malo lo ia pelo tuai. Ia no whaanga mo se onu o sapo e whare alili. Nei atunu o whapesa moa sunga to ina ia tunu moso. Whatua ia Susana mai no whaalo a mai se se onu atua. A manuia lava tausanga fō mo o tō uma. Se whanau I Australia ia leo, Tune, Mani ma Christian. Ia mai se se o tuangane I Hawaii. Mai no uso ia whauli vanuia le tausanga fō le aso a Taeao mo o tō. Ia whamanuia fori tausanga fori tina matua ia whearwhani, whape fori tina ia laufiri. Alo whaatu mo noa ma tōrua mai whanau. Ia alo whaatu fori mo le awhionga ia nanai masai ma le whanau. Whapere a ingo seo tina e matatufu, tama matua ia au pito pupu. Ia alo whaatu mo oe tama, ia whamanuia tausanga fo mo oe. Ia alofa le ali fa pololo soifua ma wai per maftanga o ma le fanau lo foi mo au pito Williamo ma le tōrua ma le fanau fa pe foi ime ma tau wale ma le fanau ia lo fanga mo fartangoa e ma lai niu manuia fenga e o roma nga wenga nai tu nena langi ia alofa atu mo ainga o malabo le ma o to swafa ai pa manuia atu tausanga fō mo o tō umalava. Ia maua te tausanga fō fia manuia ia ai pere alofa mareanga leo le atua mo I tātou. Ia o alofa anga pa manuanga na e batu ia soro au I nei Henderson. Ia manuia ma alofa atu mo oe tia mana tiu te nei aso tō whaia soifua. Tai tina solo au moni whalei Taeao whamanianga ia malofa anga tausanga fō talofa. Alo fatia. Ia, sano I tersia. Ele foi la kersia lungar kerfong. Ia, e mo la vanga, va con famang yanga. Lo sunga lo kula mal foi, o falitua mal no foalo. O le pule o tato le tio, ma le stafa ato la ngai to tele o to pe ala la wa to swafa. Ma fa ftai le to tato au lia man le nei to sang fo. Ia o sta mama tua ia vai pua. Fa pe foltina ma tua ia fe alfani. Ona yo tina ma tua ia sina sao. Se o tinala I Australia o lo manga fosio, o Likaasi, o Julia Sangote, ia o Nina Pereira, ia o Nayo Wainga ia I le fionga ia tala o li I Susana male no foalo, Felice Maula male ainga, ia o le tinama tua ia Malia Sopoanga male no foalo, o le afionga ia Asimisa male tamama tua ia Lawanomino male no foalo. Mawaki le tausanga fōu fia. O si o uso lea mai malanga mai Samoa ia pētelo ma asi susi le misio. Ia whapea fōi le no foalo o lo inei le tā whaonga. O si o uso ila loi Hastings ia Monika le levanga ma le whanau. O nai ainga o malawo si o tamai inei New Zealand. Whapea fōi Samoa, Australia ma so se meo le nei la rolangi. Whapea fōi ainga o malawo si o tinale. Ia sa matawheo ia sanga. Yo ingo si utama ya le vanga toma I iva yo sa futula faile au sa pa u
ia ai fa'asilisili lava isi a'u whanau. Antele a mapongia mana ia grandchildren Jeremiah, Juliana, Ezekiel, Isaiah. Ma Aleko, ma Chloe, ma le whanau, Olivia, Aubrey, Harper, Willow, Paisley, Hugo, Oakley, and Austins. Ia o Antonio, ma Victoria, ma se o whanau, ia Matai, ma Kapeli. O se o pele o lo i Melponi, o Caroline, ma Jordan. Whapea Paxton, ma Celino, taula papa. E mamoli atu fo le whamanianga le tausanga fo le afionga ia taula papa, whapea le whaletua ia penina. Ia o le tamama tua ia pule, whapea fo le tina ia fia. Maua lava le kilisimasi fia fia. Ia, ona ia au felengi ia whalansisi whapoi, o kuingi Jackwood, o Tai. Ia, mana ia uo umalava, ia oi ai whapitoa fo isi au mafutanga. O mapu i pulotu po longo i pulotu college, o tamama sentuai. Ia tato maua le nei tausanga fo fia fia, di ia ili ali. Ia whapitoa la o whamanianga ilo mātou, ta maa whapesta i tai o le mātou mafutanga. Ia fionga ia Mose Niolo, Mosese, Dito Lio, Tui, Keliko Lio. Ia maila mafionga i whai whiau, ta maita i sā o mō nirke. Ia lea li i whaftai mo le tau talo. Ia whamalo lofo i lea tua i ngase o lo whiangai ma oto. Ai fua ili soi fua lau li lei a wale tu i le muli papanga i le talo. Mo le lalolangi a toa mo le file mu. Ia whaftai lava tia o lo whaanga nama whamalianga le tau sanga fau e vatia tiri sia lele vanga. O lo irunga le telefoni o lela ualu e whaila upaki e whaanga pala u whanga. E au fo i mai le loku lela ualu saungi le loku le afole iwa ngei yung sa ula ia. Ia eu lo le momongo le whanga. Ia kia kia. Ngai ma ngai nga uma pipi il pusa isa wero kere sio. Nga le uma mauru le ia mauru e kongol pusa isa moe ai. Baru luai ngai nga. Ia manguia lo. Manguia waso, talafa. Malo le sei mai? Ia, sa roia mo famanianga malafang. Tai lava mo le noa. Ia, ave ai le nei a noa. O tātou au lia mai le tau sanga fōu e watu ai o lo whaangama. Ma o whamanuianga. I le au ma malo le malo Samoa. Na o fionga tui ma le li whanu. Pa pēr lau masiofo. Whaftai mo ngā luenga le lei le nei tau sanga. Mori atu ai foi o lo whaanga i sui au. Ona tō fia e le tātou malo le nei vai tau. Le fionga le tamaitai pāle mia. Le sui pāle mia. Le fonga whetalai. Le sui fonga whetalai. Sui mamalu oma o le whainga malo Samoa. E main star. Sui main star. Ai mese foi le taitai o le tua ngai. Ma sui taitai mai lato uma. Le whailau tusi ma le mamalu. O le mauta fono Samoa. Mo le atu le whaaftai tele o no ngā luenga li leile nā tausanga. Ua fuli tua mai ai tātou. Wa moe la ngona wa manatu. Le a avea le nei tausanga. O se tausanga to file mu. Ina ianga i atu Samoa. I se whai ngā mālo fia. Ma se whai ngā mālo manuia. Ao tupua e tupulanga i le nei vai tau i ave e se ina le fitoai ma le feuai ai mai se lo tato iai le nei vai tau o tele o taua whawhitauli o lo tupu mali ali mai soifuanga mo langa te tasi ai mai se tupulanga volalo vaoa o Samoa mori atu ai foi alo whaanga mwhamanianga i so se Samoa o maua mai le tatou whaamoe moe le nei Taeao. Ia ai mise e kālesia te tasi uma o i lātou lo tau aveina le soafa mamalu o le tatou li whaalo Yesu Kiriso. Ai mise le tatou tamai le langi o lo tatou wola ma au na iai. Mori atua lo whaanga iai au tō uma lo avere. Ngā luenga whaasara lau e mori atu mana onga ma whaamoe moeanga o ainga. Manu, ma fio anga te tasi. I so se fuafuanga, so se polkalama. Au tatu iai le neina lo langi le tu mau. Ia o lo whaanga e ma whaamalianga i o wainga uma.
ai mese lo mātou nu. Ia, whai o iai fo i whaale tonu, o le nei tamai toi ina le tātou mawhitanga. Ia o le tū lava maanga le soifuanga. So se uso so sto fine, o maua mailo u leo le nei Taeao, ia mamuri atu alo whaanga pa whaamanianga. Ia saunia i tātou mo le nei tau sanga fau, tātou whaamanga loai. Ia tātou moa se tau sanga fau fia ma se tau sanga fau manuia. O le vi inga lo tātou tama mātutua ma tina mātutua au sa matua whapine, anga le leile i le nei aso. Ia o lo whaanga i whaamanianga tia. Sidi lava mo oe ma le ainga. Ia mori atu ia matoka ma le whanau i o tara. Ai matoka. Ia lava le tau sanga fau whaftai mo le aranoa. Mari fo tau sanga fau. Talofa. Alofa kia. Palo le sifo bonia. E maro fo isu mo kua fia whaarongolongo a uia manget whapanganga re ko. Ai eia so whaangau ua ngalo. O ngai, wa fiku whaere kua ngange o lua. O whan ko whakalai a ke vanga. Paulo kuala o le Presking e kare sia ka koriko e Pansong Pi. Ia mare ko lua si ua finge nei o skaria. O kama o whanga so aia mai a rei paka e ku pailan. Kausanga fau. Ia, mo la au lia la aso whangau. Mo whamanguia i ila kungu wa koa. Manguia u whaiva le aso. Tai, whaftai sia talo fatu moria Taeao. Leita pel tatu leida tolu fifita siliba tolu fifita siliba tolu. Niso tatu whamurianga. A tina e sila whamuria atu tau sanga fau se o tina i atu tala te banga i o tahuhu. Tuangana i a teito i anuali i o afa o aing umalawa ni sila. Moria tele tau sanga fau i a tau tau whamuria foi. A batu nei Brisbane i Ausitalia. Opi to malantai, tai amanuia, Happy New Year, alo whaanga i batia opi mai sini Ausitalia, mo tilo mai le malu, fale mafia to malantai, soli nuu, tangaloa, ia o nei alo whaanga na, tahiwi tu ina, mo mole ato alo whaanga, mo nai o uso i Samoa, papea nai o tuangane, masi o i le ia tunu ai mai se olo whaanga mo se whanau i Australia mo ni tele ia le tau sanga fau. Beni whenunuti alo whaanga Happy New Year. Mo le atu alo whaanga mo ainga umalawa ni usila ai mai se o ilo tinai a poloi whenunuti i mangele. Papea foi i alo whaanga watu mo ainga umalawa. Tamale vai. Tamale mai a foa, mo mole atu alo whaanga, ina yo uso mtu whawhine te to lua mwhanau. A tau alo whaanga na e watu nei i Amerika Samoa. Matala wate a Tevi Visesia, ma alo se fumanuia. Mole atu alo whaanga, mo ainga umalaba. Ina i Palauli. Tahiwi tu ina watala watu nei vayanga le Taeao. Mole atu alo whaanga whanonglonga atu nei i Mango Bridge. Alo whaanga te tuwadu ngal tātua leina talofa. I kia mole lava. Yo. Nyanga rats whaanga mole. Ia, wa pasi ka kos whaanga. Ia, sauia. Ia, sauia. Ngai whaka eala. Yo nyanga ia mai ka ileo ai masi sidia. Wa ngarol whai. Ai ngofungi papatoa sa mai sa foku. Ia, alo whaanga ia waku iake oi ia manguia lava lo wasa whaanga. Ia lofa le atua e whapopo ngisi kausanga kele o lau saifua. Ia ola ma au nga i le atua ia ma kauseai i ko inga ma musianga whangau. Ia alo whanga ia waku ia sukolu le uo o sui o ngiko hand ma paula ma whangau. O linga ma whangau. Avlia Josefa ma le udua e lii. Ia ma whangau. Ia e mese ua inga uma i ngei. Yo lo fanga le va ki alu tu moto ta tolo ngi pa te toi mat fanga pas ke kile la va ki kia awang alor fai wa ado ko ma ko le kai la ki kia mo mira e ma ko le ngo alu lu o lu fa mat fai se ki tala fa alo so fo te tio
Malo se fobria bria tu sang fo. Ia ka sanga po ro pionga o lo talainga. Na no lava mo ka ku ta ko ngu pa mo mole. Ala uia ko sanga o so sore so anga po le vai ruanga. Ko ai langa non kausanga e ongus pulu ong kausanga. Ia. Ole lai pa mangu ko no ngas fanga pa mo mole. Anga pol vai ruanga. Ia oronga sua pa volanga afwalo vai ruanga. Oh. Longa winga la o le se furu lua por kasi ya. Ia, kai ko nganga. Ia wa ko la fier ko. Nga sa planga au de mai ias. Ala kai foi lau karainga moni e por kala me makango fio. Wai le alu ka pa o tau pe ka ko por kala. Me siringa wa vela se me alo fa avadong. E ma sa go avele go avele koko. Ia ko sa bo. Si dia kore nga mo wala bit ko pa mangu. Ele le ya le ngale ko ala ba ko ala lo ba ko ala du menu ala lo. Mario la waso la fatu. Ya va no ma kango fiel po kala me ro kala nga mangu la waso. Mario fale aso talofa. Talofa ma o se fua chikia. Ma o se fua la lei Mario to sang fo amai. Ia manguia ka sang fo ia. Kaya mlo wa vangoa ke kia. Ya o matautia ulangi kwarsea re nunga ke fongi fa mole. Saudoi matautia? Ya o lo faanga mo dia ku foi. Ia o mako ainga kongo. Ia kungu ni sila. Ia le tionga le ya maba inga. E mafarkua ya viko marfangau I pokino. Ia manguia lava kausanga fo. Ia mai se fo ia Kwarsea Agustino Toeava, mafarekua, mafangau. Ia rupe ko ngale, ia mare kausi, ia mare whangau. Ia meise fo, ia le whikalainga ia le ukange kapua I. Ia mare ko rua mare whangau, mori akwa lo whaanga. Meise fo I whamaungianga al kausanga fo, ia ngai okua whawhingere, ia CCA. Ia mare po mare whangau papatoe. Ia siae hang. Ia mai ange han malfanau I mangele sipo malfanau ia lo faanga ia moria ku fo inge ia matautia rangi kwarsea ia makansia emlia matautia ia mia ia mai tenga yo maku mako mafuka ia umului toi ava ia maforolina umului toi ava nei ia mamleuma malfanau ia fa tai lava ke kia ia manuia lava ia piu ke mafai valenga yaso ia markau sanga folu o lima. Teki, whaftai. Tepele wati lewa luas furu wano minita che ene le tu lai balu. O manga kuanga la leo le sile kio. Le si inga luengas le kio finga luenga I Samoa. O lo le Taeao te tala role o le leinga o le mo whamarianga fo le tau sanga fau. Ale to ina la na lua le kaiao. O male le whako au ngongo a kwa ko inga le siaso. E la kumakua le fia le lo makua. O ke lo mako ke ofo I la war ke ofo ngar pe o le iso ko ruma sa fanga vai la war ki fa mangu I o fa bui la kula ko inga la kula mo moer ia kamaki pe fia la kamaki ai kau ka nga me le lo mako le I le waya lo ko lo mako le ko inga ka fa mangu ia ko sa makal lo mako sosokyo mako e mangu pia keli ai ka kala kulo male lai wa fi wala ko inga ka fa mangia ko sanga fo I le ko I le maku wa le fi le makanga ko ai ka kala kulo male lenga ai ka mau male bangor ko fa mangia ko sanga fo si o ko lu ya le ko lang ka nga mi fa o fa ko la le be wa le fa mangia ai se va la ko ka nga me lo ba ko fa me yo lo fa nga dungal po kala me mai fa mole maria lo loko mo sa wangel kaya makwale fi lo bakwa ya paule la vangolo ufa mangu la ka ko me va no dale le ngai mo mola lu umi le sa ko fa mangu ya ko sa fo le lo bakwa makwa bu so lo bakwa no ko le ala le fi fa mangu ya sorry ai fa mangu ya mai nual pokala fa molia ko lo fa nga so ko le ka malangka Ia Malu, manga ia ngai so ia pa wala makanga kau sanga.
A fa pela ngau kolo aku. Ya ungi fa mangi ai pa wan me ala ngi lo fa sime ka mai kinga ni. Pa pe ya o ka ka ni. Ta dua ta tolai da chalofa. Chalofa. Malor se fo dia, wa mai. Mangu ka sa fo. O fianga ke. Pero que vive con papakula. Papakula ring. Papakula ring. Yeah, seki. Falo inga ke ki ai. Papakula le te le ia mio ola au kismasi. O yo nga ke ki ngal fala inga nga. Iyo. Ai bangai. Iya, bolbodi lo fanga po de inga nga ki fiavi. Ya molia ko lo fanga inga yo ko fa finge manga yo so ai mai so la ko fanga winge ni sila. Ya, fasisi yang molio alo fanga isi o ko lo pele. Yo, si yang mo mole alo fanga ya. Ya, alo fanga mole mo kinga ainga. Ya, ola fa ma kuka. Oh. Ma ki ma ki ka fa o ni yaso. O ni ngor ki, ese ka ni ngor kinga? O sia. O yo sia, o ngai manga ya, lele kere o ngai kere fa ya sia. Ola lar ku ka sia ngo fe kilo ka fa. Ai, mangelang ki pulingi au vela. Oh, ka ile leisor, ese lo de leisor, o ska male le ya. Ya ala, ya me sidinga ke lo fa ya sia oilo. Ya, o ke lo fa ba un. Mangu ta sa fa prada manu ya fa le ya so. Ya, ba yo ta sa fa ya. Ya, se fu, chalofa. Chalofa. Malor se fo mo China? Iya. Wa o lungan lain. Hai nga wa luka, wa China, luka fa mangyang. Wa mai oi. Pa feta ya ti mo lo wa no. Ma lo al sa tu ye mo mon pa. Manu ya tu sa sang ko lo selainga. Ma lo nga lu e ma lo sa tu ni sa sanga wo mo wat. Pa man ya tu sa sang po. Ya ai. Nei tai mi en mo ya tu lo fa ngai. Siau whanau langa tua tele whanau. Australia, Hawaii, Amerika, o Samoa, au Kilani. O tanide, laia i uman whanau. Ia la tau whalonga mai lau leo, ia whamanui atu tau sangpou, ia te o tau umalawa, ma o tau whanau, ma whanau, o tau whanau. E ui na tātou wala ai whaftai le tua, lana saitaina o tātou whainga malanga ne, ile na tau sanga wo mo wat ya to sa uni fo ile va mo le tau sanga wa amatalia ya fa lona lua fa manianga o tono si matou nu au le ya ne o pam se no ya le moli at fa manianga ma lo fa ngale tau sanga fo i su ngai fa pe ngai nga mo la tu falitua manui ile ma stanga fa si au tono o matou nu nei ya mai sele ma sanga po ya pono Samoa ya anga leile tua ma to e ti masa po le penga le nei tau sanga wa amatalia ya ona tolo au pamania yo si o mantu nu pele ai Samoa i fale ati o falongolongo mai ya fale ati o ato feo to falongolongo mai ma lo ale tau tua le sa o mansa atu le tau fa ma vaenga ma le tato faisi au ya so wa mawai sama longa lulue wa misia lava lofa mata paonga talitonu foi wa fapena ona to misia ya au na le tua mal paltua a fai fo fa ponga mai le stunga ya lofa ma ta paonga male no falo ia e momoli tele atu lo faanga onita finaso levi mailo o le oi pam se no mo lua wa misia o lua mangalwenga pa stai o fa longolongo atu e te lo leo step down mangalwenga ia o step down mo fa malo lo ona o fitu se fulu tau sanga o le toina ia na ia le tua baba ia tuma suru le tino la auto fa ma vaenga ia ile li te lo o fa unga le le fo ile o fa ile auna ele le fa ma vai ma le kare sia la va vai mai va ia do le fa ma vai ma riu ma le oti eti tia mana yo ia nela mo boli e tuai lo fa mo to ma la so fare asi wa fa long mai so se sale lesi so se fualalo ia mo boli atu lo fa mo to uma fualalo no so tama ia ma so tinai sa lesi ia so tama foi fare asi ia
whaamanuia atu le tua mo outou. Iai foi nai o mātou ainga o lo iau kilani. Le sunga ia tapusoa ma le ainga lo whaatu manuia tau tangpou. Tō whai anonga ma le whanau manuia tau tangpou. Sunga le Taeao ia eni mataito ma le whanau ma le karesia whaamani atu tau tangpou. So e ti manta le upenga le a mata tatu whai ngā malanga. Ia whaapitoa o whaamanianga mo mato au talavou. AOG Palmerston North. Whaamanuia tele lava le atua ia te outou le au talavou. O outou le lumanai o le ngā luenga le atua. Ngā lulue fia. Ia whapena na tātou maua fōi sa staunu unga manuia. Whaamanuia ki usimasi. Ina itina ma ke kare siara away Australia tina ya Malu pale pa mani atu tau sangpo tina ya ina sia male fa na isini pa mani atu tau sangpo man wir to etali mai pe a foi mai tina fo ya ula lo Samoa ya fa mani le tu ya te ula mo sala te malanga mai nei ya fa la le tu pe a ule ema lunga le awala ya tato pe lo ai fia la sta ya maua lunga i se vinga o le tua. Pamlia le tua yo whaio amana i o tia. Ai, te jina. Mali e kua le loto il whalongono atu ma. Mau ale fia il whalongono atu i lotu ponga marie. Ai. Ya, halo yo whaio ya manuia te taimi o ai, mo fomuriaka. Pa manuia le atua i le ofisa ma le pule le tato le tio. Ia anga le leile atua ma tato mau se tau sangpofia fia. Ia ile tua lo fanga na moriatui. Ya nisa sina te levi mailo I Palmerston no. Oi foi e tia. So foi mai Maria le Taeao. Tembela watu le tue lua se full mole 5 minute. O le tale le tula iba. Ja te pokala me mol lo fanga fa modianga tau sanga fo le foi ya so la so mol le foi masina. Sera na tapu fatalo fatu fa modia tau sanga fo le fionga ya loli fe pulea I. Ia male masio fo ya so fanga male no fo yalo ya tanga lo fe pulea I masera alo fatu mo ulo uma vi ia le tua mai nei mele podi Australia patalo fatu brother dia to so fo lo sia bramo male fatia taele mano falo ma fo wina fatalo fatu manu ia fo tau sanga fo la pepe va su anga talofa manu ia tau sanga fo alo fatu ya fia Olo faanga mole tau sanga fou sio tuangane ia mata feo masui male whanau I Flatbush o sio uso ia whaofunuu male whanau I Australia o sio whanau ia Stewart Matax male whanau masia upele ia Ricky I Australia alo whaatu fo I mo ainga umalawa I Samoa Amerika Samoa Manisila ai maise sio whanau ia Andrew ma Christina male whanau maise molia manu ia le tau sanga fou Atala watu tina ya sami une malo faftai manu fo tau sanga fo tahiwi tu una manu ia tau sanga fo Lupe Pilitati ma futo bana Amerika Samoa fa manu ia fo tau sanga fo yang tau tau Se mai sina fa fianga vai fo tatu pokala me Taeao Nai mbele wati leo te luas fo tolu minute de talo le tu laiva Ala fai mai o le tatu watu nui whanunga le whanunga mātango fio le aso fo Masina fou, tau sanga fou.
mata-mata. Oh, te pa'alata-lata atu. Me ito e sui aso manatu. Inane ie pa'asili seta asi. Jani ano o fa'atari. O ba'ailo tutumai. Uala leleigoi. Uala leleigoi. Ina uma'a. Matala, Rosa Matala, Ila Mata Mata. Teua o inui sei tua o. Mata-mata. Imamai rosa ai tu malu alo ofa. Bibi ona to ilalo ai solo mona. Tali maya ilo ufano ona. Sebai e Malu ilo uola. Over I love to my uala lele goe. Ina uba ai Vei oe se rosa matana Rosa matana Ila umata mata
matala Rosa matala Ila mata Se o fonga malela foi pesele vai va. Io e pe io se rosa ua matala le Taeao. I lo wala fa i mai le matango fi o le niasu. He, ai me le amaka fa penga sa foi upu. Se au kouko. Ai maka i vora kausanga la tou. E manga i foi ai maka fa penga sa foi upu a maka le fa filoa i se au tautonga le kaya. Wai vai a kuru wala fa i mai. Ia ua pei oe o se lili. Ua sama mai. Wa e matala le matala fou. Wa o soilo ua lofa i at oe. I la upenina. O lea u te nofo ai. Wa ele toi mamae le matanga le tausanga. Awa sa e falangolango pea i lo fata. A olo wata e tu mau tu tonu o lo wanga. Vai aku ngala ko wa amaka nga si idunga kau au. Alo fesili ma ya ua fai se ka koki. Alo kali ele ai. Alo amaka nga kurki poki. Lo si ingala le o kau konga wa amaka lo ngalu fala ide pankeke. Swing le tala no la matanga le tausanga. Swing le tala no. Ka ngai kau si idunga si au kau konga. O te le fia ai le pantete la pokopoko ai o le pankeke ma fola. O folinga i o le alofa e tu mau. Ele la poto. Ele pa o ai ma fola. Ele la pokopoko. Ele pa o ai ma fola. Sina pata sa lang yai lunga langa o e lava sia tautonga e avea ma faatumutumunga vai upa ki si ai sia kaukonga le makanga le kausanga te le te mana o te toi mamai a mata tu nei si o lava ina ta fa ma vai fa ma vai dia wa le fia wa ya wala ka mai equali so se tu ale kau fau kasi dia lo fa moni le yai o fianga mo dato wa tunu se ma te la wati to es fo tolu minute talo le tula iba awa te pole te mo le sia vanua tato mo Taeao mo lo faanga famrianga o le tausanga fo o le fatu amata le tausanga pai mali la malu le Taeao sinei puti e tali ai le tau maftanga le Taeao mo le malu le Taeao a musika mo moli ai le ne ya sofo wale mawa flying a feet, flying a top, no find the para, atua, telemotu, mafuta. Solo maya, rolanga, ayalo na lele, teletama, dia avea, boy find the same. Tawai, Alba, down the Faisa Kumai, Yalu Oaso, Tetiane, fully to mine. Chilimana Atena Popolona, Oya Setasi, when I fire.
fefe fai mai son manatu ua e fuli tua mai au e tu inatu ai e alu te tamu kunga o mana ona ule pea oi lo sauna tonga wa e loa lo nei mafatia Dise ua fai o e matia o la gato fa Italia Atamai e foi la mai a ole aso e mo atu oe o mai e puna mai pe mai mani e lo fa na fai fa asin oli atu o fofoga daya biti ayuri lea o no sa Ai na tan ilang alo yung fiber o tinofo at nakuwai Ilan lang matalas Suliya yung umatan Ako le fiber so ilalo masiyasi Kere mana at tinofo pulongan Sentasi wai la fai ai Awane fefe fai mai son manatu Ua e fuli tua mai au Tatu uinatu ai e alu Te tau nuku mai o mana o nga Ule pea oi lau sao la tonga Pai yoano nei mafatia I se ua fai o e madia O la lato fa Italia Mata le tau sanga e fai mai wa ingo fo polong. Ke ofu au lu fai mai wa kaunga e alu ku ai. Ia e alu ngi langa e io ia wanga po ale wa fai mai ke polonga ngiri kai au. Esa ili male ota fasol solo i dadu musika le nei Taeao. Tale tula iwa to lunga se pokala me titia mole atuno o. Se vale minute tale oli tula iwa. Se upu fai mo fie mo moli mai ai ma se fungala au manongi masua malie e fa amata mo fie ai ma teu teu lo ula o ai la upele ea mo o malala i le fiava ai Tole moana e a fatia i lo ua e so o le vasa e le sao fia sa ua lo fanga taulai tue ta mai a po o fera o iai o la upele ea
ele salvia sa ualofana taulai tue ta mai po ofera oyai oina kupele ea wa o alala ile fiaba ai eloloto le moana e a fatia ilo uba e so o le basa e le salvia sa ualofana taulai tue ta mai po ofera oyai oina kupele ea wa o alala ile fiaba ai oina kupele ea wa o alala ile fiaba ai Pia mo tatou le nei Taeao. Lau pele ea wa o ngā lala i lo fia bai. Ka telina tali malia malolo se fo manuia wa mole atu alo faanga mo se o tina peleina i mangele ya Maria Mimita tua foti uso matua ngane malatou ainga o malawa fa maria ia i tau sanga fou na yo ainga o malawa i so se atinu o o mawai. Happy New Year to my kids and my lovely grandkids. Forever from Fofonga Siva mai lauli i mawhenga mari tele tau sanga fou pamalo te tahiwi manuia fo tau sanga fou pena fo ia moe tala tainga inge ia fatalo fatu manuia fo le Taeao manuia fo tau sanga fou ia tau tau la ile fiaba ai tale moana pe a fatia ilo va le so o le basa ele salvia sa ualofana moli mawala mawali atu ne alo faanga nei moli tau sanga fou ma o to umalava o lo ma futo bale nei Taeao Anastasia se ki ale sei Langa e fui que ele foi. É ali. Até lá vai Maria Tessa foi até faltou ele até passe Maria foi ele nem yanso. Olha tolo faanga o Alistelia. Tu ia vi marol si Maria Maria tolo faanga e na yo uso mana yo tuangane ai mai se lava faana Australia. Ya Stuart Matax mal faana ya Andrew Martina mal faana ai mai se kama ya Ricky au Italia. Atalo watu le banga Taeao Steliano. Ole me lai kele kui se kui foi. Pa fe kai le fai kui. Kele au mai. Alianga loko fia vai se kui. Sa sali tulima fatalo watu le Taeao. Rio foli tau sanga fou. Reti pizza fa malosi para. Alo fati anto e malainga manu tele tau sanga fou nga te foi le fa manu tau sanga fou le sunga fa fengainga. Male fatua mal tatu e kalesia na i Hastings. Tu pese fia yese fatalo watu le banga Taeao fo le tau sanga fou. Alo fa anga watu nei Samosu. Manu foli tau sanga fou ya vai kalama. Manu tau sanga fou le Taeao. Tatou ole happy ya. Mau tatou le fifia me sili na matau ole vai la au le lele na amatai le tausanga o a foi le amtanga le yaso. Ye ile anga le mal fatau tenga le tua le tatou atiro. Tiu te foi manga luenga pe ona. Ye to wolongo se tautua te tia mo le yaso. Nganga le fatai ya le tatou maftanga le Taeao fo ma le yaso mana ya avi ye le fatai le tua. Mau le yaso amata le tatou fo launga le tausanga lu o lima le yaso mo le nei. Ole nei foi masina pale nei tau sanga lu olo lima manatu olo fo lau manuia lewa tali tu laiva lewa tatu yai tu lao le nei tavringa ia wa mata fo dale lu olo lima le wa mata
e upu masane tātou e suia le whainumera le suia e ala na le suia o tātou wa ai a sui le whainumera tā pena tātou se swinga mana ia mole nei tausanga i ele tātonunga o la manuia tātou a inga ma tātou me whai ai a tātou whinau mai ia e suia le kausanga i le suia le hai e ai ala ngona e ala na le suia o tātou e ala fon tātou tū maule me tasi o tātou wa e tango al tangata ia sui e le mawhaina latu tia sui la ngona o leisi sui le manatu o leisi e te tango a o e sui la se whainga mo le tausanga tā pena ma tātou whalangolango i le li soso ni mai le tātou wholaunga a mata leo o tātou iai ilo na aso momua e ai fo lalta tonunga o le amanuia me uma le lofo le li mata lo fatu fina se pai malo mafto mai le nei Taeao alo fatu mo oe mo le atu alo faanga mo se o no o ngata i vai yes no au le leo ngata i vai alo faanga vati nei me le pone Tommy Leighton tuala mo le tau sanga fau malu i fale i fido fatalo fatu nei Taeao mo le fo tau sanga fau ya to i malainga ia Falani Williams mo le tau sanga fau pena fo ia lui pesa amino fa muri atu tau sanga fou ia peka a ati male fanau fa be fo ia masoi poto Jonatana manuel tau sanga fou ia mauto umala volo mafuto mani Taeao alofa te latu tia tatu filo ia sa Taeao ile lofa male anga le leo tatu mtaisi le langi ale ase ngana tia o le tau tamali ile matanga o tatu maftanga le tau sanga il tatu nunga banga lo me umal toto Yesu am taliel tatu fo la ngon le tau sanga tu ina tatu watno i lunga le tautua ma launanga a le Radio Samoa i tātou ofisa utu nei au kilani alofa tele atu manuia fofuanga nei aso fai malie tātou wha moi le li so sani mai ma tā pena le tātou i fofuanga le nei aso ia awane i afese atua le ala iau fofuanga mau pokalame tālu i le li so sani mai le nei aso i lunga le tele tono ma tāwhanga ma so se meo le a iai ia anga le leile le ma family atu le tatu atu ma pui tatu e manga ia le vai vale fali manga ia le vai vale fali va kwa singa kasi ki ngofo fo ia le fali va kuma sisi kasi fa aluai va kuma sisi kasi fa akoru va kuma sisi kasi pusa akolo ia moelo le fali va le manga ia alo va tu tia so i fo mai maduia Radio Samoa